Manusia, manusia nyan na lhèe macam tipe. Tipe, tabiat basa tanyoe. Nyoe malam nyoe tadeungoe ileumèe bunoe lagèe geusampaikan lé Bapak KUA. Jadi cara tueng ileumèe nyan na manusia lhèe macam, sifeuet manusia. Pertama, manusia nyan na sifeuet lagèe sifeuet tanoh. Nyang keudua, manusia nyan na sifeuet lagèe gapeue. Nyang keulhèe, manusia nyan na sifeuet lagèe ôn leubu, ôn keuladi. Ci neukalon tanoh nyang peurtama, nyoe tanoh sigoe itôh ujeuen, bum, itôh ujeuen simalam beungoh itôh ujeuen. Óh lheueh jitôh ujeuen simalam beungoh, ipiôh laju bèk itôh-tôh lé sithon. Sithon ju khueng. Tabeudôh takueh teuk tanoh, teunyata lam tanoh na ié mantong. Maka na mon neuku sithon hana ujeuen na ié dalam. Pakon bak kayèe na nyang sithon hana ujeuen udép, bak u sithon hana ujeuen udép, pakon na ié lam tanoh. Bak sawét pakon udép, na ié lam tanoh. Di Arab teungku jareueng that ujeuen, beda ngon bak tanyoe, tanyoe hana pré ujeuen. Bak kamoe di Arab na nyang sithon sigoe ujeuen. Bak kurma udép. Meunyoe meunan tanoh nyoe peunyimpanan ié jih teuga. Meunyoe bahasa HP, ureueng meukat HP, rayeuk RAM. Rayeuk peunyimpanan. Maka na manusia tipe lagèe tanoh. Sigoe dakwah malam nyoe, sithon tinggai keu mantong. Nyoe lam kawan nyoe na ureueng tinggai gata lôn dakwah 2000 uroe jih. Thon 2000, thon 99 dakwah. Mantong tinggai keu malam nyoe. Mantong tinggai. Nyang ban geuh nyan. Lakèe meu'ah lôn ceurita, nyang pat na Bang Phat lam kawan. Geujak tueng-tueng lôn jameun, lôn peugöt surat siôn. Watèe geujak tueng lôn, lôn peugöt surat jameun gohlom na HP. Lôn tuléh surat, geucok surat, geukeubah, geupasoe lam tupi. Ipok geuh lé moto bak saboh uroe, sigoe ngon lôn woe dari di Puam daerah Peudawa. Lôn cok gobnyan pakat peuplueng rumoh sakét. Kôb trép ka lôn jak lom keunan bak gampông gobnyan. Geusuet nyan lam tupi geusuet. Na nyang ka meulabô darah lé watèe nyan ka tho ka kreueh surat geupeuleumah nyoe surat droeneuh jameun trok bak surat geukeubah keu Pak Bang Phat. Nyoe na ureueng-ureueng nyang pat kon pura-pura lôn peugah. Jadi na ureueng nyang lagèe nyan sigoe tapeugah sithon teuingat. Nyoe sifeuet ta peubuet tambo droeneuh. Tanoh. Nyang keudua, manusia nyoe na lagèe gapeue, sifeuet gapeue. I gapeue tacok taculok lam ié bulut, tapeuteungoh u darat. Hana payah keunong uroe, ri ngon keunong angén tho keudroe na meusijeuem ka tho. Na ureueng malam nyoe lheueh tadakwah, èt siuroe theun. Keu singoh tinggai geuleueh nyan poh kah poh kèe. Nyoe sifeuet gapeue. Nyang leubeh parah sifeuet ôn keuladi. Ôn leubu. Nyan ôn leubu nyan simalam beungoh itôh ujeuen. Poh 7 beungoh iteutel ujeuen, poh 7 seupôt itôh ujeuen, poh 7 beungoh ipiôh. Meunan ipiôh ujeuen tajak eu bak ôn leubu, meusaboh tijoh tan tinggai. Simalam beungoh ujeuen meusaboh tijoh tan tinggai. Na ureueng malam nyoe tadakwah sampoe poh 2 malam, tapiôh meukuboh-kuboh ya bah teungku, tai geuwoe tatanyong puta geupeugah teungku, hana kuteumé deungoe kèe lalè aku. Lalè ngon HP geutulak watèe gatret umiyup geuseu sampéng nyan keu nyan buet geuh. Abéh dakwah meusikrek hana teumé deungoe. Maka tipe manusia lhèe macam cara tueng ileumèe, watèe kana ileumèe ureueng lhèe macam. Lhèe macam geubagi manusia. Pertama saleh. Pertama saleh. Kedua salah. Nyang keulhèe saloh. Jadi saleh, salah, saloh. Toh saleh. Ureueng saleh nyan taat. Toh ureueng taat nyan, contoh bak geutanyoe, abu di Paya Pasi, ayah di Leuge jameun, abu Lhok Nibong, takalon teuk peureuté ureueng nyan, peue buet geuh ureueng nyan. Abu Paya Pasi, peue buet geuh? Na toh eu Abu Paya Pasi tulak moto meu lam blang. Buet ureueng nyan seumeubeuet seumayang. Piôh seumayang geuseumeubeuet. Geupiôh geuseumeubeuet geuseumayang. Meunyoe na siat geupiôh geupajoh bu, siat pajoh bu. Tanyoe siat pajoh bu. Ureueng saleh nyan meunyoe na siat geuéh, siat geuéh. Tanyoe siat taéh. Beda ureueng saleh nyan, Abu Paya Pasi teungku hantom trép geuéh. Uroe jih 2014 pernah sigoe ngon lôn di Arab, meusapat lôn ngon Abu. Teungoh kamoe duek-duek di Mina bermalam di Arafah nyan, teungoh di Arafah ngon Abu nyan bermalam di Mina. Peugah-peugah haba ngon Abu, saboh tika lôn duek ngon Abu payah pasi. Tika plastik nyang lôn leueng geuduek ju Abu nan peugah that haba. Teungoh peugah haba geukheun lé Abu payah pasi, "Lôn éh siat." Gét Abu. Geucok tah nyang ata ija ihram di dalam, puk geupeuduek geuéh ju ateueh tah, plak geuéh. Ban siab geuéh plak geupet mata. Meugroe-groe ju teungeut. Lôn kalon Abu ateueh muka Abu teuingat lôn nyoe sang meudua jeuem teungeut geuh Abu. Treb teungeut geuh hék geuh that lam uroe tarek bak tajak. Rupanya hana treb. Hana trok meu-10 minét pih. Siab ban meugroe-groe blak jaga geuh. Geubeudôh geutueng seumayang ka geujak seumayang lom Abu. Nyan neueu geuéh Abu, leupah Abu, mulông tré di ilong. Puak kupeureubah droe, ku rab sijeuem hana teungoh-teungoh geutat treb i-download, han sép paket. Dudoe plak teungoh ku, igulong tika hana jaga ku. Nyan hinan beda teungku. Rupanya ureuëng saleh beuet, buet geuh nyan seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, adak pih na pajoh bu siat, adak pih éh siat. Padahai meunyoe taeu dalam kitab, taeu geupeugah lé ulama-ulama sufi rayeuk-rayeuk, Allah Taala geupeugét watée lam donya nyoe siuroe simalam 24 jeuem. Meunyoe 24 jeuem, tabagi lhée. Lapan, lapan tambah lapan, 16, 16 tambah lapan kan 24. Nyan keuh 8 jeuem udeb ureuëng meuiman. 8 jeuem ibadat, 8 jeuem hareukat, 8 jeuem istirahat. Nyan jeuet tanyong bak dokto, iteupeue lé dokto harus ada istirahat 8 jam. Dokto iteupeue istirahat 8 jeuem. Nyang le dokto hana iteupeue ibadat 8 jeuem. Meunyoe ka hareukat, na nyang 24 jeuem. Tanyoe uroe nyoe hana lé tanyan. Na lom tanyoe uroe nyoe. Ibadat na trok 8 jeuem siuroe keu Tuhan. An, meu-5 minét ka rhah sép. 5 minét seumayang meukarat, bruh lheueh, "Assalamualaikum, assalamualaikum," krum reungkhom HP, tet, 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 lam HP, ting, su lam HP, plak aju tabuka. Tapi ke WA gob, ban taeu dalam Telkomsel, pulsa anda habis. Ibadah tanyoe hana trok meusijeuem pih lé keu Tuhan. Alheuh nyan geuyue istirahat 8 jeuem. Na 8 jeuem istirahat tanyoe? Hana lé, hana lé. Langka ureuëng istirahat 8 jeuem. Ureuëng meukat na nyang keudée iboh nan siang malam. Siang malam. Berarti malam jeuet keu siang, siang jeuet keu malam. Lam keudée sabe-sabe hana teubiet. Bak beuet han meuteumeung jak, seumayang jamaah hantom meurôh, wi gobnyan, bak ureuëng meulinggai hantom geujak, meulinggai gobnyan barô ijak gob. Meunyoe meunan ubena watée ka tapeuplueng keu hareukat mandum-mandum, trok bak istirahat hana lé. Ureuëng inong di rumoh, ureuëng inong lawét nyoe, bék an taneuk peugah keu istirahat, padahai watée na, tapi han meuteumeung pakai. Pakon? Lalée sibok ngon TikTok. Boh 4 malam mantong udeb HP. Itanyong lé ureuëng agam, "Belum tidur?" "Baru kebangun." Nek geuh baru kebangun. Meukaéh tan. Nyan, meunyoe meunan nyang ban lhée macam nyan hana bak tanyoe. Ulama-ulama dalam watée istirahat, nyang watée 8 jeuem, teungoh geuistirahat nyan geuteumeung karang kitab-kitab. Nyan kitab geupeugah keu geutanyoe dalam watée istirahat nyan. Maka hadirin yang berbahagia, yang pertama saleh, kedua salah. Nan turi ureuëng salah. Ureuëng salah nan turi. Tinggai seumayang salah. Tinggai puasa salah. Tinggai haji ka troh watée jak u haji ka mampu hana geujak, salah. Meukat sabu-sabu salah, piep ganja salah, poh gob salah. Tapi punca daripada kesalahan nyang hana tatupat. Pat punca salah, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Nyan nyang tuwoe ureuëng. Ureuëng meunyoe tinggai seumayang dosa rayeuk, teuingat geuh, meuzina dosa rayeuk, geuteupeue lé ureuëng, tapi tinggai beuet dosa rayeuk, nyoe nyang le that ureuëng hana teupeue. Maka dum hana tajak beuet. Nyoe tanyoe-tanyoe nyang hana beuet paki, dosa rayeuk. Ureuëng nyang dosa rayeuk, pak kuakét bunoe peugah beujeuet beuet barô tapeunikah aneuk teuh. Hana geubeuet kiban cara geupeunikah aneuk. Dan beuet kon beuet Quran mantong. Beutateupeue huköm ala kadar. Memang huköm hana habéh mandum tateupeue, tapi ala-ala kadar nyang rayeuk-rayeuk nyan ka beumuphom teuh. Cara meusuci pakiban, cara manoe junub beumuphom. Bék sampai udeb tanyoe lam meujunub sabe-sabe. Maka nyoe geutanyoe nyang di keudè peureulak, nyoe dub ka geubi lé Allah. Teutroh watée beuet, tôb keudè mandum jak bak beuet. Nyang ka hana tatôb-tôb keudè meulai jameun ka tameukat sabe-sabe, dumnoe sabe-sabe, meulai manyak lôn kujak keunoe peureulak lagée nyoe keudè peureulak sampai karab maté ku jalan-jalan mantong geusot. Pat nyang ka beda man? Peue nyang ka talét man? Nyang hana lét kaya aju-aju, tanyoe nyang talét hana taéh uroe malam, hana tajak beuet, hana teumeung jak bak jamaah. Lagée sa cit udeb teuh, malah kadang leubeh parah. Na nyang na keudè barokon hinoe ka geupeubloe, geunyang-geunyang ka meulinggai, keudè-keudè ka geujok gob. Maka dosa rayeuk, nyoe hinoe punca salah. Pakon ka pieng sabu-sabu hana ibeuet? Pakon ka ceumeucue hana ka beuet? Pakon ka meuzina hana ka beuet? Na goh ureuëng beuet geupeubuet nyan hana beutôi geubeuet. Maka nyoe keuh nyang peurtama saleh, keudua nyan punca salah, beuna beuet. Bék salah teusabe. Nyang keulhée saloh. Nyang udeb tanyoe saloh. Nyoe saloh nyoe sigoe-goe sapeue? Ureuëng saloh nyan watée taat, taat that. Uroe nyoe taat, singoh ka taeun. Nyan saloh. Tegeujak u meuseujid geumeuratéb meukuboh-kuboh, ya bah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunan geuteubiet meuseujid geujak ngon Swallow, geuwoe ka ngon Mirado. Tanyong lé peurumoh geuseupo silop neusok, geukalon teusilop, op, meutuka, meutuka. Igob meutuka nyang saban-saban, meusi Swallow, lumbôi kadang habéh ôk, lumbôi siblaih ngon siblaih i teungoh. Ban tasok ka, itanyoe siblaih i teungoh, meucok tagob lumbôi 10, atau itanyoe lumbôi 10, ka siblaih i teungoh. Nyan Swallow ngon Swallow meutuka. Meutuka silop, Mirado ngon Mirado. Lagée meutuka moto, Avanza ngon Avanza meutuka. Innova ngon Innova, saban warna putéh, tateugon gunci, ka teuhah moto gob, rot talôb, tika rauh tajak, ka kon peukateun lôn, supa moto ka, rupanya ilôb aneuk gunci tanyoe lam moto, nyan meutuka kheun. Land Cruiser ngon Land Cruiser meutuka. Tapi meunyoe Land Cruiser ngon moto meu tulak, nyan kon meutuka, pelecehan seksual kheun. Mirado 400 ribée, Swallow 10 ribée. Op, meutuka. Mangat ka ngon Mirado nyan bak muka geutapéh. Nyoe saloh. Mudah-mudahan tanyoe malam nyoe bék jeuet keu ureuëng saloh, bék malam nyoe sagai göt teusingoh lagée sot lom. Beujeuet geutanyoe keu ureuëng saleh. Ka, lôn puwoe keu ceurita phon bunoe, kana ureuëng jak u Amerika sidroe, aneuk muda jak u Amerika ngon, oh, ulama jak u Amerika, aneuk muda jak u Arab. Nyan geuseuôt lé abu neukalon. Geukheun lé abu nyan, "Lôn jak u Amerika, lôn jak seutôt Islam, hana lôn jak seutôt lonte, gata tajak u Arab, tajak seutôt lonte, maka meurumpok lonte." Nyan artinya teugantung bak niet seseorang. Ka, tatamong dalam ceurita pakon khauri Maulud bunoe. Nabi neuhijrah dari Meukah u Madinah. Watée trok u Madinah, di Madinah na Yahudi. Geutanyong lé Nabi, rupanya awak Yahudi nyang na di Madinah ipuasa watée nyan. Puasa. Nan deungoe mantong mi? Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Eh Yahudi, pakon ka puasa awak kah uroe nyoe? Ingoe puasa." Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura, uroe keu-10 buleuen Asyaratun 10, paih keu-10 Muharram. Ada apa dengan Asyura? Rupanya uroe Asyura nyan bak Muharram nyan, 10 Muharram cukup rayeuk peristiwa. Nyoe nyang seuréng tuwoe geutanyoe. Ipat na gurée-gurée dumi pimpinan-pimpinan dayah meunyoe kon teuk neutanyong keulayi bak geuhnyan. Dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na, bak masalah Asyura, Teungku, geupeugah dalam peristiwa 10 Muharram, allazi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam 10 Muharram. Nyoe meunyoe taceurita panyang-panyang that, han sép watée. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui yauma Asyura, juga 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, geucok Nabi Idris geupeuduek bak langèt keupeuet yauma Asyura, 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt 10 Muharram. Akhraja Nuha minas safinah, Nabi Nuh geutreun dari bukét ngon kapai geuitoh ujeuen banjir 10 Muharram. Kasyafad dari an Ayub, 10 Muharram geupeupuléh Nabi Ayub. Falakallahul bahra li Bani Israil, geuplah laôt keu Bani Israil, watèe teuplah laôt 10 Muharram. Jadi le peristiwa 10 Muharram nyoe habéh tapeugah nyoe kon nyan cerita. Tapi nyang taneuk peugah, Yahudi pih ipuasa bak 10 Muharram. Nyan, maka keu geutanyoe ureueng Islam sebenarnya Muharram itu sangat bersejarah. Di Aceh berlaku syariat Islam, tapi ureueng hana muphom. Watèe Muharram baroesa kon 10 Muharram taperingati, 1 Muharram peugöt konser di Aceh. Peugöt konser. Watèe lheueh peugöt konser di Aceh, beudôh ureueng laén peugöt lagu, peugöt lagu. Watèe meulagu meunoe ikheun bak lagu, "Pemimpin Aceh meuharam jadah." Sampai teududoe kheun keu MPU Aceh, peue saban si awak kah lagèe di Jawa. MPU, MPU nyan Majelis Permusyawaratan Ulama. Ubena ulama na hinan, ikheun lé awak nyan MPU saban. Nyang awak dua nyan kheun. Berarti MPU salah, pemerintah salah. Nyan mandum lam nuraka, MPU ngon pemerintah lam nuraka. Nyang lam syurga soe? Nyang keu awak nyan meulagu bandua. Ulama iteumeung teunak lé awak nyan. Nyang aneh, awak jak bak konser. Na ureueng jak bak konser meudua ribèe, hana ijeuet teunak. Hana ijeuet teunak. Awak nyang meulagu-meulagu bak konser, hana soe teunak. Peubuet keu ulama keudeh. Ibi idin di Banda Aceh, meusti nyang bi idin Kapolda. Pakon han kapeugöt lagu saboh keu Kapolda haram jadah, cici peugöt sigoe. Nyoe ka eu malam nyoe ka kheun singoh jak cok rumoh. Keu ulama jeuet kheun, hana yoi, ulama lawét nyoe hana keuramat, ipike lé jih. Sebab taikheun hana puta-puta laju preh, maté keu watèe maté teusét lidah hai haram jadah. Panah ku. Keupeue jak teunak-teunak ulama nyoe teungoh maju? Meunyoe lagu lagèe lagu peugah uroe jih lagu jameun, kana lagu awai teungoh viral. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han jilangga. Ada paléh akai ureueng han jijeuet kheun keu ulama. Kon han jijeuet kheun, nyang kheun keu ulama meutreue paléh. Tanyoe kheun keu ulama sigoe tateunak ulama, meunyoe neumeukawen nyan ngon peurumoh neucre nikah, na hadih Pak Gurèe tanyong. Cre nikah i rumoh nyoe nyang paleng parah. Teududoe meutapeugah teupulan-pulan, itanyoe ngon peurumoh teuh ka taéh tiep malam meuzina ngon peurumoh nyang cre nikah. Kon macam-macam, al ulama habibullah, ulama kekasih. Innama yakhsyallahu min ibadihil ulama, geupeugah Tuhan, Tuhan geuakui nyang yo lam donya nyoe keu lôn ulama. Neukheun lé Nabi, "Al ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Nyoe ulama-ulama umat lôn saban ngon nabi Bani Israil. Soe kheun? Nabi kheun. Saban deurajat, nyan ban tingkatan. Teuma takheun teuk keu Nabi, keu Nabi takheun. Kheun keu ulama nyan lagèe kheun keu Nabi nyan. Tanpa tasadari, i rumoh teuh nyang na peurumoh, geutanyoe ka cre ngon peurumoh. Mai lôn gohlom na peurumoh ku Teungku, nyan sampai maté geutakot hana peurumoh. Oh, teukeudi na ukeue, ya, jawabannya. Nyang paleng yo geutanyoe, watèe maté geucabot i. Neukheun lam hadis Nabi. Itu po aneuk lé nyoe dum. Jadi rubah data nyan. Ha, jak, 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 keudeh, keudeh, keudeh. U Kuala Leuga keudeh nyan apa? Neukheun lé Nabi, "Inna unasan yadkhulunal jannah majanan." Na manusia nyang geucok manusia nyan geupeulôp aju lam syeuruga lé Allah. Geupeulôp lam syeuruga, hana geupareksa sapeue. Neutanyong lé para sahabat, qalu, "Man hum ya Rasul?" Soe awaknyan ya Rasul? "Man ahabbal ulama misqala zarrah." Ureuëng nyang na cinta keu ulama bék ôt thée. Na rasa cinta lam até geucok peulop lam syeuruga lé Allah, nyan hana geupareksa. Tapi inna unasan yadkhulun nar majanan. Na ureuëng geucok geupasoe lam nuraka Tuhan geusumpom laju. Hana pareksa. "Man hum ya Rasul?" geutanyong sahabat. Nyan. "Man abghadal ulama misqala zarrah." Ureuëng nyang geutiek lam nuraka hana geupareksa-pareksa, ureuëng nyang benci keupada ulama, bék ôt thée benci keu ulama. Maka lagée Bang Baka kheun lagu bunoe, Aceh Sukée Pahlawan, Aceh Nanggroe Raja, na Cut Nurul A'la, phon itamong Islam. Panitia keuneuk ba kotak seudeukah, sumbangan. Oh, pike yue treun. Teuh nyan baru tapeugah ka yue treun. Peureulak nanggroe phon trok Islam, sehingga trok u Sabang keu Mamaka bunoe, sehingga trok u Asia Tenggara. Talakée lom bék na itamong budaya luwa. Budaya luwa bék itamong u Aceh, budaya droe teuh taboh. Budaya Aceh hana meuri lé uroe nyoe, kiban tatueng budaya gob. Beuhe that ka bak teunak-teunak ulama uroe nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, ka ilée. Nan deungoe mantong mi. Nyang lôn peugah bunoe kan? Ya, ka iba tima. Keu meulasah, ha? Peue bèk lé ho nyan, sumbangan nyan, keu meulasah, keu meuseujid, keu lôn. Inoe hak baru peusapat seudeukah. Seumalée-seumalée Haji Bashir. Ka. Acin deungoe lé. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa Yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram? Ada apa dengan Asyura?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Pakon ma Muharram ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun. Uroe nyoe uroe geupeuseulamat Nabi Musa lé Allah daripada keujaran, rupanya 10 Muharram." Na lôn peugah ka ceurita nyan. Hai, nyoe baru tajak lé 80 thon nyang ka u likot tajak pajan tinggai. Ka, lôn peugah ceurita Nabi Musa biu. Mieu, bak saboh malam, Fir'aun meulumpoe. Watée meulumpoe, Fir'aun susah hai keudeh. Puta lumpoe nyoe, puta lumpoe lé. Watée susah ban beungoh ipeusapat ubena dukon. Watée ipeusapat ubena dukon, itanyong bak dukon lé Fir'aun, le dukon Fir'aun. "Wahai dukon ahli nujum, ilôn beuklam ku meulumpoe meunoe, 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 meunoe lumpoe, puta makna lumpoe lôn?" Mandum bena dukon saban jaweueb. Fir'aun, "Ya daulat tuanku, makna lumpoe droeneuh nyan lam nanggroe droeneuh nyoe keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang akan peutreun droeneuh dari kursi, nyang akan peutreun droeneuh dari takhta keurajeuen." Ban ideungoe lé Fir'aun, meutetat Fir'aun. Teumakot Fir'aun, cukôp yo. Fir'aun hantom yo ibarat kan meusidroe ureuëng hana yo Fir'aun. Maka mengaku diri Tuhan. Fir'aun na nyang peugah 800 thon umu, sakét hai mi, jangankan sakét ulée, meubeureusen hantom. Hantom sakét i Fir'aun paléh nyan. Maka mengaku droe Tuhan. Tapi watée ipeugah lé dukon na aneuëk agam sidroe nyang akan lahé lam nanggroe droeneuh nyoe, nyang akan peurot droeneuh dari kursi jabatan, meutetot Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan cukôp yo jih hanjeuet jih keu peumimpin. Bék na istilah, bék na leumo agam laén inoe gampông. Nyan akai Fir'aun. Bék na ureuëng laén jeuet keu peumimpin, macam cara jih beuukeue. Nyang meunan kuat meurusan nyan. Ilôn teungoh kupeugah keu Fir'aun. Itanyong lé Fir'aun bak dukon-dukon, "Ka lahé aneuëk nyan?" "Galom." Ingat Fir'aun, rayeuk keuseumpatan meunyoe galom lahé. Kiban cara, mulai uroe nyoe peugét peuraturan, wahai teuntra-teuntra lôn mandum, edarkan seulebaran, tipék rata keudè, tipék bak rumoh, peugah bak ureuëng, han jeuet lé na ureuëng meukawen lam nanggroe nyoe. Meunyoe hana meukawen, rak na lahé aneuk miet tinggai di. Hai meunyoe ka hana ureuëng meukawen, ka hana mungken lahé aneuk miet. Tapi na nyang hayeue lom bak geutanyoe hana meukawen na aneuk miet. Ka keuh ka beurlaku peuraturan han jeuet meukawen. Dan jak pareksa rata rumoh nyang ka mumé-mumé, ci eu meunyoe lahé aneuk agam cok poh maté. Masa Fir'aun, masa Nabi Musa ipoh aneuk agam. Masa jahiliyah ipoh ureuëng inong. Maté meusapat bak masa geutanyoe, inong agam meusampôh. Rupanya hadirin yang berbahagia, jak pareksa tiep-tiep malam jak ubena teuntra rata rumoh, jak tok-tok pintoe, jak deungoe pat nyang na lahé aneuk miet. Pat nyang na ureuëng inong mumé jak pareksa sabe. Rupanya rumoh mak Nabi Musa meusigoe hantom itamong nyang bang geupeugah Tuhan. Asai neuk tamong teuntra laén, ijak teuntra laén peugah ho ka neuk jak, keuneuk pareksa rumoh nyan. Ikheun teuntra nyan, nyan hana payah pareksa lé, ka lheueh pareksa ilôn, padahai jipita pareksa. Akhirnya, bak saboh watée lahirlah Nabi Musa. Imak Nabi Musa ban geukalon aneuk geuh agam, alah ka meuramah. Nyoe meunyoe iteumeung lé Fir'aun, ikoh takue ikeue teuhai ta-eu aneuk ditek-tek lé Fir'aun, pakét teuma. Meunyoe meunan daripada ipoh Fir'aun, bah kupoh keudroe ku mantong. Geuneuk ceukak-ceukak teuh Nabi Musa lagak that. Han trok até geuh, leubeh-leubeh aneuk geuh lom. Tinggai geuh kiban cara teuma. Peugah bak lakoe, peugah tong saboh. Peugah tong, geucok Nabi Musa geupasoe lam tong. Meugeupeuleue teuh lam krueng keudeh, tinggai geuh bah hanyat keudeh. Ho nyang ijak, ijak keudeh, trok u laôt keudeh, lam keudroe, asai bék tapoh keudroe teuh. Peuhanyat teuh tong nyan. Rupanya hanyot tong nyan, meunyoe basa tanyoe, ideh i ateueh ideh. Ideh i ateueh, rupanya hanyot keunoe ka trok gampông Musa keunoe. Rupanya bak ujong krueng nyan cit istana Fir'aun, nyang keu ukeue istana ijak aju tong nyan. Padahai reuncana beuseulamat bak Fir'aun, ukeue istana Fir'aun geukirém lé Tuhan. Bah ikalon lé teuntra-teuntra bahwa na tong nyang hanyot, ilapor bak raja, "Ya daulat tuanku, ada apa? Na tong saboh." Ipat tong hanyot lam krueng, meutot-tot raja, cukôp yai keu tong. Puta nyang lam tong nyan, puta lam tong nyan. Ingat Fir'aun, beutong soh kali nyoe sigoe, beutong soh kali nyoe sigoe. Mak talawan tong soh. Peubuet ka keunan. Bubek keunan ureuëng di dalam. Rupanya beudôh jak cok teuk, jak cok, teucok itong nyan pih hanyot lé keudeh, hanyot lé keunoe, teuplueng rak deh lé teuntra ka hanyot blah rak noe. Beudôh Asiah. Asiah peurumoh? Peubuet peurumoh Imam Syafi'i droeneuh. Peurumoh Fir'aun. Neubeudôh Asiah neuk adang bak binéh krueng, gobnyan pih geudang inan bak geupeugah jaroe meunoe, ijak aju tong nyang keunan bak Asiah. Beudôh pakat tarek teuk, nyang keujeuet neukalon meunyoe ureuëng gét bak ureuëng gét geukirém lé Tuhan. Nyang inan jeuet keu cuntoh bak geutanyoe. Tanyoe mieu lagée nyan geukirém lé Tuhan. Droeneuh ureuëng inong lakée meuáh, nyan lakoe neuh neuwoe, neueu teuh lakoe neuh. Lakoe droe maséng-maséng bék neueu teuh lakoe gob, igui bak ôk neuh. Neueu teuh lakoe neuh, itanyoe agam taeu teuh peurumoh teuh. Ci neukalon teuk lakoe droeneuh cocok ngon droeneuh geukirém lé Allah. Sesuai ngon droeneuh geukirém lé Allah. Hai mieu. Tanyoe geukirém lakoe Tuhan kon saban lagée ureuëng keumawe. Datang neueu ureuëng keumawe. Keunoe neueu nyang geukawe. Ijih meunyoe geukawe ubeuet buloh haloh, nyan teuntée beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet. Meunyoe ubeuet eumpeuen, eungkot ék mungken raya ikab. Han, takawe krup. Meunyoe meunan kawe krup, eungkot krup nyan dua aneuk-aneuk jaroe sagai. Meunyoe meunan, ubeuet pangkai, eunteuk laba ubeuet. Ijih pota keu eumpeuen, glang, daruet, seurabai, ka nyan. Jinoe peureulée eungkot beurayeuk bacut, bacé. Meunyoe bacé peureulée beurayeuk nyang ubé kaca aqua nyan, meunyoe meunan ka harôh beurayeuk modal. Beuneung beurayeuk. Meunyoe rayeuk beuneung beurayeuk mata. Watèe rayeuk mata beurayeuk eumpeuen, peue taboh keu eumpeuen? Cangguek. Meunyoe aneuk cangguek taboh, aneuk bacé ikab. Peureulèe bacé beuraya, ka keu cangguek pap tagantung. Meusi cangguek ngon seurabèe nyan, tabeudôh tajak u laôt, taneuk kawé ié, ikab ié. Han. Ié nyan raya, meunyoe raya eungkôt, teuntèe beuraya eumpeuen, peue taboh keu eumpeuen, surèe. Meunyoe meunan teuh rayeuk peureulèe beurayeuk pangkai. Syeuruga nyan meuhai, ibadat beu le, hana mungken ngon niet amai beutamong syeuruga. Maka beu le amal. Keujih tanyoe meunan neukalon, ka meunurot eumpeuen geujok Tuhan. Droeneuh ureueng inong na peureulèe lakoe beusaleh. Peureulèe droeneuh beusalihah. Meunyoe droeneuh salihah, geukirém lakoe salihin lé Tuhan. Nyan kan, gadôh peugah-peugah bak lakoe neuh, lakoe gob, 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 saleh-saleh keudeh, gob, gob keudeh, lakoe lôn teungku. Hana, beda that-that ngon Nabi Muhammad. Ka beutôi beda. Pane geukirém Nabi Muhammad keu droeneuh, droeneuh peurumoh Adam, peurumoh Fir'aun geuh bacut. Asiah nyoe cit hana meuteupèh. Maka Allah geukirém meunan, cit neukalon rumoh tanyoe, nyang na peugawée lam rumoh. Nyan meunyoe peugawée rumoh, nyan trok linto peugawée. Meunyoe artis lam rumoh, nyan trok linto artis. Maka artis sabé-sabé artis geuh meukawen. Man bèk na tunyok bang baka meulayeue. Tanyoe artis Aceh, artis pura-pura, kon artis biet-biet. Cuma artis biet-biet. Meunyoe kon artis hai tueng. Artis nyang kaya, bu nyang kaya barô tueng. Nyang keujih tanyoe dak trok linto keu aneuk teuh lagèe nyan. Keureuek meunyoe buet tajak u laôt, meureumpok peurumoh tukang bui pukat. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumula. Ci neukalon kan lakèe meu'ah, trok bak ureueng lakèe seudeukah, meunyan jan lakèe seudeukah. Nyan lakoe geuh tukang mat tima, peurumoh geuh tukang bahu, sadub dua geuh. Sabé-sabé gasien. Nyang keujeuet meunyoe rumoh tanyoe na moto, meusti pi kheun. HRV rumoh tanyoe, HRV, teutrok linto CRV. Itanyoe dara barô na moto Innova, nyan teutrok linto ngon rebon ijak. Meunyoe rayeuk moto, oi tanyoe siap moto, nyang gura tanyoe moto i gob, moto Alphard i rumoh. Nyan han mungken nyang ngon Al-Fatihah geujak keunan. I dara barô i rumoh nyang na cit grek ngon tulak-tulak tapéh, ka keuh teutrok linto nyang keu ngon tulak moto mu. Nyoe kon tahina lôn keumeung peugah, tapi meunan geupeugah Tuhan. Nyang keujeuet peugawée ngon peugawée meukawen. Nyang keujeuet tanyoe tapeureulèe peuna linto aneuk teuh beusaleh, nyan tacok aneuk ilèe tapancéng. Ta-eu aneuk nyang gleh-gleh hi bacut. Maneuk eu putéh jilagak jibacut, bèk bak sikula sabé, bèk bak kuliah keudéh, bèk bak rumoh sakét jak kirém. Maneuk eu gleh siangén, silop swallow isok ék ta-eu. Ya, meunan bèk saboh model silop cungklet isok lagèe hi burông, ék meuta-eu. Cok nyang dara nyan, nyang gadih nyan, ya, boh bak eumpeuen kawé, siap puta, ta-eu jih pat nyang leungkot lagèe ureueng keumawé. Meunyoe hinan leungkot tiek ju lam kawan nyan. Adak hana ikab, bak rueng meucangkot keudroe, ikab bak iplueng-plueng. Itanyoe meunan cit peureulèe teungku beuguwoe rumoh tanyoe. Ya ta-eu bak nyang le teungku. Ya keunan teutik aneuk teuh. Pat ramé teungku. Oh, ramé teungku i Lhok Nibong, teungku. Bak dayah, ya keunan tiek. Oi, keudéh bak Abu Kuta Krueng atau Samalanga. Cok ju nyang dara saboh nyan keu eumpeuen kawé. Hi, u Samalanga. Tuam tiek ju inan. Nyan, nyang beuneueng bèk peuleueh-peuleueh. Ah, na meulhèe thon, peuet thon, kareue lé sigoe. Cit, kareue teuka iwoe tanyong bak aneuk miet kiban nyan. Alhamdulillah, ayah. Alhamdulillah, bak kiban. Mahli ka beuet ayah. Keu nyan peureulèe. Na soe lakèe kah, kah lam kawan nyan. Alah, ayah malèe gob-gob. Oh, galom berarti. Jak lom, jak lom aneuk meutuwah. Siap. Jak lom meupeuet thon teuk. 8 thon ka i Samalanga. Iwoe aneuk ayah, puta ya, teungku jih, teungku toh, teungku nyang seumeubeuet lôn beungoh, pakon? Kutanyong lé lôn uroe nyan, in huruf syarat ngon peue tajaweueb, teungku. Geuseuôt teungku nyan ngon pha, meunyoe kon ngon pha kah, ka keu ngon pha lôn. Geuneuk jak bak tanyoe, ayah, jak silaturahmi. Ah, ka ikab, ka ikab, aneuk ka jeuet awak, ah, ka ikab. Geutanyong lé ureueng, "Man peue jeuet treb that teungku sampoe 10 thon?" Hai, eungkot nyang mangat, Eungkôt mangat nyan payah ikab. Eungkôt ikan teunga lam krueng nyang hana ikab siuroe dua goe jih. 3 minggu geutambang kaut, golom teuntèe sigoe ikab ikan teunga. Eungkôt mangat, payah ikab. Eungkôt bawai i laôt nyan mangat, eungkôt bawai tuleueng-tuleueng leumiek, han ikab kawé beurangkaho jih payah tapukat, hana sabé-sabé pih tiep uroe jih. Meunyoe meunan linto nyang gèt geuneuk kirém lé Allah payah trép taprèh, trok 10 thôn barô tateumeung linto nyan. Ha, neugalak. Geuseuôt lé ureueng peureulak. Ha, geupeugah hai teungku nyan, ilôn baroesa empat aneuk lôn, si Aat balu kupeukawén saboh kana lom soe lakèe. Pane soe lakèe, awak binéh rumoh. Oh, nyan saban geutanyoe keumawé, hana meucéh u laôt, nyan tadong bak tutu gampông Musa, tatiek kawé ikab, tapi suwiek. Suwiek eumpeuen hana meucéh that jih ék tatoh meutamon keunan. Awak sampéng rumoh jak lakèe lôn sigampông cit, eungkôt suwiek nyang puhan trok man. Ék keu eumpeuen. Wa buleuen iwoe rumoh tanyoe, teungku ngku imum icok lé Kapolsek. Rupanya agen sabu-sabu woe. Ka, ho ka trok cerita. Nabi Musa. Neucok lé Asiah tông bunoe pakat peuteungoh. Watèe peuteungoh buka tông. Ban buka tông aneuk agam lam tông. Nyang keu inan meugudum-gudum até Fir'aun. Oh, mana lawan lagoe kupike tông tho. Ka paki nyoe, paki nyoe aneuk agam. Algojo. Cok peudeueng koh takue keudeh aneuk manyak nyoe. Watèe geuyue koh takue meunan geukheun lé Asiah, "Keupeue neujak koh takue aneuk miet droeneuh? Nyoe keuh aneuk nyoe nyang akan peuhanco keurajeuen lôn." Seuôt Asiah, "Hai eu, ipeuhanco keurajeuen tanyoe meunyoe aneuk nyoe ipeulara lé gob. Meunyoe tapeulara lé tanyoe, tanyoe peulara, peue pasai jak lawan tanyoe, tadidik lé geutanyoe. Bah tapeulara tanyoe, neu kok lagak aneuk nyan." Teu lé Fir'aun nyoe cit. Geukheun lé Asiah, "Geutanyoe kon hana aneuk." Fir'aun hana aneuk meukawen ngon Asiah. Pakon hana aneuk, meusigoe tông geuéh ngon Asiah. Di Fir'aun asai ka seupôt, ipeugah bak Asiah, Asiah ureueng meuiman. Ipeugah lé Fir'aun teuka seupôt, "Asiah, nyoe pat Bang Un." Hai keu lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Seuôt lé Asiah, juga. Nyan jeuet peugah trang that, iteupeue lé aneuk miet. Oh, na aneuk miet nyang khém lam kawan tuha jih ngon geutanyoe. Rupanya teuh malam, nyan dua boh versi cerita. Saboh versi, geucok Asiah nyang asli lé Tuhan, teuh malam geupinah. Geupeugah Iblih saboh, cukôp hi geuh ngon Asiah. Asiah rakitan, peuéh ju ngon Fir'aun. Teuma Asiah rakitan kan toh timbak na beureutoh tan. Satu versi, versi nyang laén ka lagèe nyan geuceurita. Watèe ibeudôh Fir'aun malam ineuk tamong lam kama Asiah, bah ibuka pintoe, sab ibuka pintoe. Ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Teugleng ju Fir'aun bak babah pintoe, bèe peurumoh cukôp mangat bèe. Hiep bèe. Rupanya puam reubah teungku, bak ihirup bèe nyan. Hantom itubèe bèe dub nan wangi, puam reubah Fir'aun. Ihirup bèe nyan. Hantom itubèe bèe dub nan wangi, puam reubah Fir'aun. Meugroe-groe teungeut. Po-po dua uroe singoh jaga. Watèe jaga ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam hana jadèh, teungeut that. Malam singoh mantong beuh." Malam singoh lagèe sot lom. Nyang keujeuet sabé-sabé lagèe nyan geupeugah Tuhan. Meusimalam han meuteumeung éh ngon Asiah. Ha, keu Bang Un gantong kloh sabé. Maka hana aneuk. Maka kheun Asiah bak Fir'aun, "Aneuk nyoe tapeulara keudeh geutanyoe, keu geutanyoe." Dudoe ka keujeuet. Seuôt Fir'aun, "Boh ka keuh, algojo, hana jadèh." Cok Nabi Musa peulara. Rupanya Nabi Musa teungku i Fir'aun, asai tiep uroe asai keuneuk beurangkat, meusti keuneuk jak meungunjung lah. Nyan meunyoe gohlom ikalon Nabi Musa lam jak eu Nabi Musa layôn nyan, hana mangat até. Beujak kalon Nabi Musa lé nyan ban ku. Rupanya bak saboh uroe dalam seujarah na geupeugah, Nabi Musa geuhôi keu Fir'aun, "Ayah, ayah," roh geukheun. Bak saboh uroe teuk jak ijeungeuk lé Fir'aun. Teungoh ijeungeuk nyan janggot Fir'aun panyang. Isugot lom janggot Fir'aun. Oh, ma lagak that janggot, imeuh lagèe sutra janggot. Bak jak jeungeuk layôn meunoe teungku, siap teungoh meuhayak-hayak janggot, geurungkhom lé Nabi Musa, geurudum geurintak. Sakét, hana teupat peugah. Seumu udép Fir'aun nyang keu nyai rasa sakét. Lam utak sakét. Sang-sang keuneuk teusuet nyawöng sakét, sakét that-that jigrob-grob Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun bak Algojo, "Algojo, kaba peudeueng keunoe kakoh takue aneuk nyoe." Geuplueng Asiah geukheun lom, "Keupeue neujak koh takue aneuk miet?" "Irin that janggot ku," kheun Fir'aun. Geuseuôt lé Asiah, "Droeneuh ngon aneuk miet pih jadeh." Geuseuôt lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, buet ih meuyah aneuk miet." Hai, meunyoe hana patéh nyan aneuk miet hana itu'oh saoh lom, aci aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri méuh. Meunyoe hana ituri méuh, hana ituri apui, cicok apui saboh talam. Cok ngon apui peuduek saboh talam. Cok méuh peuduek saboh talam, peuduek ikeue Nabi Musa. Peuleueh teuh Nabi Musa, neubeudôh Nabi Musa manyak-manyak geu-eu, geu-eu, geu-eu keunan ukeue méuh ngon apui. Geubeuet jaroe lé Nabi Musa, geuneuk culok jaroe ikeudeh lam talam méuh. Beudôh malaikat, pham geutapieh bak jaroe, pluek lam apui. Akeue langeue apui nyan ju keunan langeue apui. Meugeuramah-ramah até Nabi Musa, meu'en-meu'en keudroe ngon apui. Hana tutong jaroe. Nonton lé ureuëng ubena du, meu'en-meu'en ngon apui, hana tutong. Geucok apui geupeulot lam babah. Tutong lidah, pruh geududah u luwa. Pakon lidah tutong, pakon jaroe hana tutong. Rupanya jaroe hana tutong, nyan kareuna jaroe nyan tukang rinthak janggot Fir'aun. Janggot ureuëng maksiet tarinthak ibadat. Ibadat. Maka hana tutong jaroe. Nyang keuji tanyoe nyan trok bak keunan ibadat geunilai Tuhan. Kadang-kadang beu masalah gara-gara rinthak janggot ureuëng maksiet. Watée trok lam gampông tanyoe janggot, oh, dada uma meusuruban janggot, wéh noe seumayang Jumat, khutubah hana payah ulang. Buleuen peugah khauri molot bid'ah sesat, Samadiyah hanjeuet, bak gaya teuleukin manyét hanjeuet, nyan rungkam ju bak janggot guru dum rinthak. Ibadat nyan. Pakon lidah tutong? Rupanya gara-gara bak meukheun sigoe keu Fir'aun ayah, nyan meututong di lidah. Nyan. Nyang singkat cerita lôn keumeung peugah, Nabi Musa nyan rayeuk. Lam istana Fir'aun upeurayeuk sampai geubi susu lé mak geuh, panyang meunyoe tacerita. Tapi kon nyan inti permasalahan. Watée ka rayeuk Nabi Musa neupakat ureuëng meuiman, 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 sidroe dua lhée ban ka ramé-ramé. Rupanya Nabi Musa geubalek lom geudakwah keu Fir'aun. Keu Fir'aun geudakwah. Geupeugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun, kakheun sigoe mantong beuh. Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Iseuôt lé Fir'aun, "Musa, kah kée peurayeuk. Lôn bi bu kah, bék kapeugah kon-kon, ho laén kajak keudeh." Nyan, nyang keuji cukôp susah meunyoe ka ibi bu lé gob, beusalah han tapatéh. Beubeutôi peugah han tapatéh lé, kareuna meunyoe tanyoe bi bu keuji. Hai tem kheun lé Fir'aun, geuulang-ulang di Nabi Musa, pala ikheun bak teuntara mandum, "Wahai tentaraku semua, tangkap Musa, jebloskan dia ke penjara, walaupun dia anak pungutku." Aneuk peue keuh, aneuk angkat basa tanyoe. Sak lam peunjara, beudôh teuntara mandum siap keuneuk drop Nabi Musa. Nabi Musa meugeuplueng teuk, geukheun bak ureuëng nyang meuiman, nyang meuiman keu Tuhan, plueng. Plueng teuk, ho plueng, u barôh keudeh. Bak binéh pasi, nyoe basa tanyoe bak tikongan leugo nyan, hana koh tikongan, peuteupat langsong keudeh. Ka itiep, trok bak binéh pasi, meuhana teumeuho plueng lé, ka ikop. Na tungkat bak jaroe Nabi Musa. Neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyan péh lam ie." Geucok tungkat lé Nabi Musa, puam, geupéh lam ie. Teuplah laôt teungku, jeuet jalan bak teungoh laôt. Nyan keuh falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura, 10 Muharram. Jeuet jalan bak teungoh laôt, kok lagak jalan. Allah neukheun, "Musa, pakat ureuëng meuiman lôb lam laôt." Beudôh Nabi Musa peulôb laju, pakat ureuëng meuiman, soe nyang meuiman lôb, itamong laju nyoe, kok lagak jalan. Ka troh Nabi Musa bak teungoh, meutrok teuh Fir'aun bak binéh. Teutrok Fir'aun, teudong Fir'aun ikalon ateueh jalan, teuingat Fir'aun, "Nyoe soe peugét jalan nyoe? Nyoe anggaran thon padum? Peue APBN, peue APBK nyoe? Peue APBA nyoe, peue ata nyoe, dana pane, dan soe mat borongan, pakon hana fi keu lôn?" Bak teungoh jalan jipeugét laôt, bak teungoh laôt jipeugét jalan. Ukôb lagak jalan. Masa Fir'aun, kok lagak jalan masa Fir'aun, beda that-that ngon jalan tanyoe jinoe. Nampak karab maté ureuëng meuribée droe, balok malam nyang ka lheueh jih na jak tipék-tipék beu nyang pai na bak tikongan nyan. Watèe tinggai teumeunan sang mangat masa Fir'aun. Rupanya ibeudôh Fir'aun dudoe jih tamong lam laôt. Watèe ka troh keudeh, neukheun lé Allah Taala, "Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke lautan." Geucok tongkat, puam, geupéh lom. Meusambong ju laôt, plum, meusambong. Lagèe that. Fir'aun paih bak teungoh. Watèe nyan lham Fir'aun. Blub, blub, blub. Ha, langue. Soe keuneuk langue bak teungoh laôt. Teungoh lham-lham timu nyan iteubiet su lam babah Fir'aun. A, man, u, u, bi, a, rab, bi, Musa, wa, ha, Harun. Pakon meunan su, buhuk. Dia kan sedang timbul tenggelam, Bu. Ya, buhak lah. Buhuk bahasa Indonesia kiban takheun. Watèe kupeugah buhak, meuhi bangai lôn. Meunyoe carông droeneuh, lôn tanyong. Soe nyang carông lam kawan nyoe, sidang ukeue sigoe, tahadu bahasa Indonesia dua teuh. Nyang jeuet bahasa Indonesia, lôn tanyong bak droeneuh. Meunyoe naik ho bahasa Indonesia? Kon bèk neuboh bahasa Aceh, naik ke atas nyoe kan? Naik ke atas, turun ke bawah. Masuk ke dalam, keluar. Keluar, keluar, keutôt. Ilôn pih nyan, kutanyong keupeue nyan neujaweueb. Nyan beumaté neuh han meureumpok bahasa nyan, hana jawaban nyan. Teutap naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar, hana peue. Barô tateumeung ngon bahasa Aceh. Bahasa Aceh tateumeung jawaban, ci neueu bahasa Aceh. Meunyoe ék, u ateueh, meunyoe treun, u miyueb, tamong, teubiet, ka meureumpok. Jadi buhuk bèk neujak seutôt, hana teupeue. Ka keubuhak aju. Ka. Rupanya peue ta ikheun lé Fir'aun watèe buhuk, "Amantu, amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Ka jimeuiman. Pluem ngop ié, plueb lé timu. Teungoh timu nyan meucunggok babah nyang ateueh ié bék, iteubiet su lom. "Amantu bi Rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Malaikat maut ka siap. Keuneuk tarek nyawöng. Ban geu-eu malaikat maut ka jimeuiman. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, dalam catatan kon hana meuiman jih, tapi nyoe ka meuiman. Pakri ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana kutueng lé iman jih." Iman jih hana kutueng, pintu taubatnya sudah tertutup. Adak pih jimeuiman hana kutueng lé. Nyan rupanya umat Nabi awai geutôp pintoe taubat Tuhan. Na watèe. Meunyoe basa geutanyoe, terap maté barô meuiman. Nyan keuh sifeuet nyan trok bak geutanyoe na. Maka geukheun lé ureueng Aceh, meudoa watèe ciret, meuratéb watèe, nyan sifeuet tanyoe. Asai ka ciret ka meudoa, "Ya Allah, hana kuteumeung sôk i luweue, ya Allah." Tasôk han meuteumeung, tasut han teumpat. Ciret. Watèe geumpa, hi geumpa. Mandum meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Meunyoe brat geumpa lagèe tsunami uroe jih, ramé lom, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." I Cina i peunayong, i eu awak tanyoe meuratéb, i jih pih sira iplueng, "Lai, lai, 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 lai." Nyang uroe nyan kan mandum teunak ulama bak TikTok kheun peue nyang teusut keu ulama. Peugah keu nanggroe sang-sang singoh meurdehka. Teunak apa nyoe, teunak apa jéh. Ahli nyan, ya, ulama tateunak. Rupanya siap geucok pulang tusôb lé Allah. Meusigoe ngon ulang tahun Tumin. Tumin ka geucok, tusôb ka tinggai. Tusôb geucok pulang lé Tuhan. Tumin ngon tusôb geucok. Nyang tinggai, tunggok reutak tanyoe. Nyang keu tunggok-tunggok nyoe uroe nyoe. Ipot angén. Ha, neueu angén lam lawét nyoe. Angén puting beliung, rubah rumoh. Binéh laôt saré sampôh, teumpat-teumpat wisata mandum ilungkop. Rumoh ibapot. Ikeue rumoh lôn na sidroe ureueng bak drin ubé raya, bak dapu geurot. Ubé raya rot bak drin, i gob na nyang ka ilungkop rumoh-rumoh. Nyan barô peugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, apa salahku?" Tuhan malaikat, "Peue apa salahku, dapu-dapu ku kuangkot." Proposal kali ka peugöt, Muharram ka meuriak suka i Aceh. Adak meudeh syariat Islam, beutingat keu Islam, hana tingat lé kah ureueng Aceh lagèe nyan kah, uroe jih ka peugah Aceh mulia, uroe nyoe kah dub nan kah, preh proposal ka geupeugöt, nyoe ka mulai cair bacut-bacut. Nyang angén badai cok ju ilée ata nyang kana. Nyang banjir baru BWO itamong banjir, cok ju nyan ilée. Nyang teungoh geupeugét bala nyan lé Allah. Maka hadirin yang berbahagia, rupanya neukalon teuk Fir'aun jimeuiman han geutueng lé lé Allah. Nyoe keuh beda ngon tanyoe umat Muhammad. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad seulama nyawöng mantong bak reukueng, nyawöng bak ghargharah, gharghir, ghargharah, bak reukueng, bak meughok-ghok basa Aceh. Keuneuk maté, teuteumong tobat, neupeuamphon dosa ku ya Allah, astaghfirullahalazim. Geutueng tobat, nyan umat Muhammad. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun ka ikheun, "Amantu birabbil alamin," pintu taubat teututup. Rinthak nyawöng, ikrum geurinthak lé malaikat maut. Maté lam ié meukupok-kupok. Ipoh lé bakat, hanyut bak binéh pasi. Meung lé ureuëng iboh balsem. Kon balsem caplang. Formalin. Ipeuawét manyét Fir'aun, ikeubah lam museum. Sampoe uroe nyoe mantong lam museum Mesir. Na rencana keumeuk kalon droeneuh? Singoh beungoh RBT rak Bandrung neujak. I Mesir ideh. Ha. Ka? Meunyoe meunan bak 10 Muharram nyan lham Fir'aun seulamat Nabi Musa. Maka Yahudi umat Nabi Musa berterima kasih kepada Tuhannya. Kamoe bersyukur kepada Tuhan karena seulamat Nabi kamoe. Nyan icerita lé Yahudi bak Nabi Muhammad. Geujaweueb Nabi Muhammad, "Meunyoe nyan lagée nyan kapeubuet, leubeh utama lôn, lôn puasa keu Nabi, karena Musa termasuk dalam saudara saya." Maka Nabi Muhammad pi geupuasa bak 10 Muharram. Maka bak tanyoe na sunat puasa 10 Muharram, Asyura geubôh nan. Karena Yahudi uroe nyan puasa, meunyoe tanyoe pi tapuasa uroe nyan siuroe tok, meuhi saban buet deungon Yahudi. Maka na ulama geuyue tamah siuroe teuk, geupeugét lah uroe Tasyu'a, puta Tasyu'a, 19. Tamah uroe Tasyu'a siuroe, Asyura siuroe. Jeuet uroe keu-19 ngon uroe 10 tapuasa bak buleuen Muharram. Meunyoe meunan Yahudi bersyukur seulamat Nabi jih. Tanyoe pakon tapeugét khauri mulod? Tanyoe tapeugét khauri mulod bersyukur kepada Allah ka geupeulahé Nabi Muhammad. Nyan dalam konteks syukur. Man pakon geupeulahé Nabi Muhammad? Gara-gara lahé Nabi Muhammad seulamat ma teuh. Mak tanyoe seulamat karena jahiliyah ipoh ureueng inong. Seulamat droeneuh ureueng inong. Geuseuôt lé ureueng agam, pakon kamoe nyang sibok, Teungku, meunyoe ureueng inong seulamat? Hai ureueng agam, hai, meunyoe hana seulamat ureueng inong, tanyoe pat tateubiet lam tembok. Maka inilah bersyukur. Maka Allah neukheun kalimat syukur, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nyoe ci neukalon kalimat nyan. "La in syakartum," meunyoe ka syukur kheun Tuhan, "la azidannakum," nyang kutamah. Ureueng nyang teuoh bersyukur, geutamah Tuhan. "Wa la in kafartum." Tapi meunyoe kufur, inna, nyan inna nyan taukid. Tanyong bak Abi lom lepai. Taukid nyan geupeukuat Tuhan, biet-biet nyan haba Tuhan hana mayang-mayang meunyoe pakai inna. "Inna adzabi lasyadid." Abu Kuta Krueng teuh geupeugah haba bak babah sabe falillahil hamd. Keu nyoe kan? Falillahil hamd. Sapeue ta falillahil hamd? Keu Allah segala, di Jawa na ulama sidroe. Ulama nyan bak babah geuh nyan 10 menit geuduek nyan alhamdulillah sabe bak babah geuh meureutôh goe teubiet. Geuh nyan alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Sabe teupeugah haba ngon ureueng alhamdulillah. Sampai geupeugah pesantren, geuboh nan pesantren, pesantren alhamdulillah. Keuramat ulama nyan. Keuramat geuh nyan. Sampai bak saboh watée teungku, beudôh geuh nyan geujak ngon ulama-ulama laén, ék lam moto pakat jak rombongan. Meutrok bak saboh gampông, gampông nyan krueng cukôp treb ka. Na krueng gampông nyan. Ureueng inong inan, karena ureueng inong di Jawa, jak manoe lam krueng nyan inan awak nyoe, inan seumeurah mandum kan? Manoe-manoe geutanyoe awai lah meusiwateuh. Jak lam krueng nyan. Bak binéh jalan. Ma ureueng inong nyan ka lheueh geumeugeutang-geutang meunan ku. Meugeutang meubajée hana geusôk meunan, pinggang-pinggang ija ju meunan. Aku deuh-deuh aurat tu. Até lewat teungoh moto, ulama nyan di dalam, teumasok ulama nyang sering alhamdulillah. Di ulama laén bang kala ureueng inong teulhon-teulhon meunan, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah." Di ulama nyan roh kalon cit, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Haci neukalon nyan. Entah ka meuhi brok that ureueng kheun alhamdulillah. Dudoe itanyong lé ureueng, Abu meunyoe basa tanyoe. I gob astaghfirullah ikheun ka na ikalon jih, pakon droeneuh alhamdulillah. Geujaweueb nyan, ilôn lôn kheun alhamdulillah, awak nyoe imanoe lam krueng keunan meusapat-sapat, hana ujeuen khueng, maka keunan, maka alhamdulillah, i gampông lôn seuring ujeuen geubri lé Allah. Nyang keudua, ureueng inong nyan teulheueh-lheueh mandum kareuna hana ié rumoh keunan jak manoe teulheueh. Alhamdulillah, peurumoh lôn na ié lam rumoh deh, na mon jih, teutôb mandum aneuk lôn, peurumoh lôn, hana teulheueh lagèe aneuk gob. Maka nyan. Maka ulama nyoe kan, hék teuh, bèk tapeusalah ulama barangkaho. Jadi kon lagèe tanyoe sangka ulama nyan. Ijih teuh salah soe, meusi nyang salah, meusi salah Abu Mudi. Kon tanyoe peugah salah Abu Mudi. Nyang peusalah Abu Mudi, Abu Kuta Krueng peugah. Nyan cocok. Geukheun lé Abu Kuta Krueng, nyan Abu Mudi salah lagèe nyan geupeugah. Nyan Abu Kuta Krueng. Nyan nyang hai tapike, Abu Kuta Krueng nyang peusalah Abu Lalaôt. Abu pu, Abu pajoh pulan ini itu, Abu Lalaôt tinggai. Nyang ka salah Abu Kuta Krueng, ikah Lalaôt, ideh bak pukat urusan, bèk ka peusalah Abu. Ijih haba ulama nyoe, na nyang peugah salah ata Abu Mudi peugah. Sampai na meunoe ceurita nyoe, nyoe tapeugah kan agak aneh bacut. Ureueng geutanyong bak beuet bak Abu, "Abu, meusi teungoh taéh ngon peurumoh nyoe," lakèe meu'ah bahasa dajeue bacut kan. Peurtanyaan ureueng, "Abu, meusi teungoh taéh ngon peurumoh, teubayang teuh keu peurumoh, kiban huköm nyan, Abu?" "Na hareuem." Geupeugah huköm nyan lé Abu Mudi, iteunak Abu Mudi meukeubah-keubah ya bah. Padahai itanyong huköm, tan geupeugah huköm salah. Lagèe ureueng peugah polisi tidur, kana geupeugah lé Abu kan, nyoe geuyue lheueh jua polisi tidur. Nyan beungèh ureueng, padahai huköm nyan, meukulét pisang hanjeuet tatiek bak jalan meusireuk gob. Nyang mengganggu umum hanjeuet. Itanyoe kaca-kaca tageulawa teurauh. Beubeukah kaca, ngon iteumeung bloh lé honda gob, beureutôh ban dan sebagainya. Haba ulama Teungku nyoe neueu, haba ulama lôn peugah saboh ceurita. Nyoe malam nyoe hana lôn peugah keu ceurita lahé Nabi Teungku, sabab lahé Nabi cit ka lheueh lôn peugah bunoe 12 Rabiul Awal ka tateupeue. Sidroe aneuk muda, kok gasien Teungku, susah that aneuk muda nyan. Ikeureuja meunyoe basa tanyoe imeukat pih kon, ijak u blang pih kon, sapeue kon. Sabe rugoe, bak siuroe han pike ijak bak sidroe ulama nan gobnyan Ahmad Al-Khazruya. Ahmad Al-Khazruya, ulama chik. Dak basa tanyoe bak Abu Kuta Krueng lah. Ibeudôh aneuk muda nyan trok bak Abu Kuta Krueng. Ya, nyoe Ahmad Al-Khazruya. Ikheun bak ulama nyan, "Abu," nyoe basa tanyoe ureueng Aceh. "Aceh Abu kalon sigoe lam kitab, lôn nyoe peue buet nyang cocok lôn peubuet? Peue-peue nyang lôn peugah kon, lôn meukat rugoe, lôn meutani maté hai na udeb bak kayèe, kujak u laôt rab maté kèe-kèe. Peue buet kupeubuet Abu, cit Abu kalon sigoe. Geulop di kitab, soe nan gata, lôn pulan-pulan." Geulop kitab geukalon ateueh aneuk muda nyan, geuseuôt lé Abu nyan, "I gata nyang cocok buet nyan kan, jeuet keu peurampok." Teugleng nafah aneuk muda nyan. Ipike salah bak geupeugah, Abu ulang sigoe teuk, keu peurampok. Sigoe teuk Abu ulang, peurampok. Ingat aneuk muda nyan, peue teungku lagèe nyoe, peue ulama lagèe nyoe. Ubena ulama laén u peurampok jak geuyue piôh, i gobnyan tanyoe gohlom tamong geuyue tamong. Ibeudôh ilakèe idin jak woe. Hana teungeut simalam beungoh karab lhèe uroe hana teungeut-teungeut. Ipike lé pakon ulama geuyue lôn jeuet keu peurampok. Rupanya kareuna udeb ka susah that tinggai, ya lah bah kutamong geudeh peurampok. Ma bah ulama yue dosa-dosa gobnyan. Itanyoe asai ka dosa cit ka geugab. Itamong teuh peurampok. Watèe itamong peurampok, dua uroe barô jeuet keu peurampok, ibeudôh keumandan bos peurampok nyang paleng ditakuti peurampok masa nyan. Dak basa di Jakarta nyan keulompok kapak merah ikot. Ibeudôh peureté peurampok nyan itreun bak jalan, mipreh teuh ureueng meukat méuh, awak meukat méuh irampok. Jiteumeung méuh gojai saboh umpang méuh, icok ureueng-ureueng meukat ipeuék u ateueh. Cok méuh pasoe lam umpang ureueng-ureueng meukat nyang ka jicok jiikat jaroe u likot ipeuék u ateueh keudeh lam glé mandum. Sehingga meusapat mandum keumandan peurampok, hai jameun kon peudeueng, nyoe basa jinoe kon peudeh kan? Jameun peudeueng, peudeueng meukilat-kilat cukup tajam peudeueng, dong meubaréh mandum, ureueng meukat méuh ngon méuh ka ipeuduek bak teungoh. Ikheun lé bos peurampok, "Ho aneuk muda nyang barô tamong, nyan pat keunoe jak. Dong inoe sampéng. Nyan pat peudeueng bak kah, cok peudeueng nyoe koh takue ureueng meukat méuh nyoe. Nak gadôh jijak." Tak ibak takue beuputôh sigoe tak aju. Icok ju peudeueng lé aneuk muda nyan. Meunan icok peudeueng nyan keu dikala nyan troh hidayah Allah. Teuingat aneuk muda nyan, meunyoe kupoh ureuëng meukat meuh, ukeue rampok ureuëng laén lom, meukat ija, meukat macam-macam, lôn sabe koh takue, kôb jai payah kukoh takue gob, dub na desya payah kupeusapat. Teuingat aneuk muda nyan. Bos peurampok nyang pat sampéng lôn, meunyoe kutak takue bos nyoe peunutup, hana payah tak lé takue gob tinggai. Lam até hana ipeugah-peugah. Teuingat nyoe sang meunan, icok ju peudeueng jihalin, hiep, puam, ateueh bos peurampok, putôh takue, bam, rhot takue inan. Man bos ka putôh takue, aneuk buah na payah kheun satu dua tiga, yue plueng. Meusato golom habéh ka habéh plueng awaknyan. Ibeudôh aneuk muda nyan iplôh ureuëng meukat meuh. Watée lé iplôh ureuëng meukat meuh nyan ka seulamat geuh nyan, ka geukheun lé ureuëng meukat meuh, "Alah, aneuk muda meutuwah, terima kasih gata ka tapeuseulamat lôn aneuk. Uroe nyoe dua macam seulamat bak lôn gara-gara gata. Nyang peurtama seulamat nyawöng, nyang keudua seulamat harta. Sangkira jeuet ueuek nyawöng nyoe bagi dua, nyawöng nyoe payah kubagi ngon kah kareuna kah peuseulamat lôn, tapi nyawöng han jeuet tabagi, nyang jeuet tabagi harta nyang pat. Meuh nyoe, meunyoe meunan meuh nyoe tabagi dua." Teuingat até aneuk muda nyan, nyan keuh nyang leubeh paih. Cok meuh nyan bagi teuh dua, ibeudôh aneuk muda nyan icok meuh nyan ipeugét keu modal, kaya jih, kaya raya, cukôp kaya aneuk muda nyan, gara-gara meuh cukôp jai nyan. Watée kaya nyan bak saboh uroe iduek teuk. Ingat aneuk muda nyan, nyoe kaya lôn cit gara-gara ulama jih, geuyue lôn jeuet keu peuram. Ya, ni. Ci neueu uroe nyoe. Uroe jih kon sang teungku-teungku bék rôh lam politik, teungku-teungku bék rôh keu anggota dewan. Tapi uroe nyoe ulama-ulama uroe nyoe ci neukalon, Abu Mudi geuyue kah jih, beujeuet keu wakil bupati, beujeuet keu anggota dewan. Teungku-teungku ka abéh treun dum. Tinggai tanyoe masyarakat han tatueng sagai. Ci han tatueng tanyoe. Na nyang kheun lam po teungku, meunyoe ka keunan saban cit, meunyoe saban pakon han piléh teungku sigoe saban-saban. Nyang teungku maté ma geuh han piléh. Na nyang kheun lom, ikei teungku ya keunan hana setuju ku. Ho cit geujak teungku laôt meungon droeneuh. Hana gada-gada bangai, bom bangai. Han tatueng teuh ureuëng malém jok jeuet peumimpin. Dak meudeh ka meuhiga teuh cit tatéh lé tiga. Paleng kureueng ka tatéh lé tiga. Nyoe kan, bah, ni na bak kèe. Adak teungku-teungku nyoe keunan pih, Cina saboh geudong. Ka Cina saboh geudong. Droeneuh Cina itam punggong. Nyoe panai ku. Nyoe hana kuakon, kuakon kampanye malam nyoe bèk salah. Hana, ilôn tang keunan ku apa daripada kuakon kampanye keu gob, gob ku ék droe ku. Nyoe, na ureuëng yue ék lôn watèe caleg-caleg nyan. Na nyang geujak u rumoh, na ureuëng geumeukaôi saboh leumo teungku kusie meunyoe neuék droeneuh keunan. Lôn peugah bak ureuëng nyan, ilôn kon masalah ék ya ku. Ya ku lheueh kuék hana kutuho treun, nyan nyang masalah. Bukai lé bèk am jikot keunan. Meunyoe meunan ateueh nama syukur kepada Allah, he neueu haba ulama nyang keujeuet kan, bèk baga-baga peusalah haba ulama. Tanyoe hana trok antina keunan. Hana troh antina tanyoe keunan. Maka nyang taneuk peugah bunoe ateueh nama syukur, Yahudi, maka tanyoe bersyukur kepada Allah, syukur kepada Allah tapeugah khauri maulud. Tanyoe pajan na tasyukur tuboh nyang ka geubri lé Allah, droeneuh nyang kulét putéh, dak meudeh, "Alhamdulillah ya Allah, lôn ka putéh ya Allah." Awak nyang itam habéh skincare ka 18 boh tong hawa iboh putéh. Dak meudeh ka terima kasih tanyoe. Hana ya. Tanyoe nyang na mata, "Alhamdulillah ya Allah," nyang buta, "Ya Allah," dan ku rata keudè, geujak teun jaroe, geujak lakèe seudeukah. Alhamdulillah, syukur dengan tuboh. Syukur dengan harta, cok harta ba bak jalan Allah. Jadi makna syukur, tatempatkan sesuatu yang geubri lé Allah pada tempatnya. Manusia nyoe payah that bersyukur. Maka ureuëng Aceh kan, ureuëng Aceh awai, supaya ngat tatu'oh syukur, geupeugah teuh bahasa lé ureuëng Aceh, bahasa untông. Na tom neudeungoe? Untông. Maka bak ureuëng Aceh nyoe sabe bahasa untông. Peue makna untông? Alhamdulillah. Untông. Geubloe Honda barô, pam, meureubaih bak jalan. Dudoe cok ureuëng-ureuëng nyan, tanyong kiban, kiban, kiban keuadaan. Po nyang hana peue-peue, nyan sehat, hana meulecet, pi Honda sagai. Untông seulamat di. Padahai Honda ka ancô. Untông. Pam, meureubaih, teupluek aki-aki. Untông hana ipéh lé moto, moto lewat sampéng. Untông. Padahai kan ka rugoe tadi. Patah aki, untông aki patah. Dak meusangkira ulée meuculok yub ban moto ma, jeuet meutabayang. Meuculok ulée, untông meulinggai teumpat. Adak ka buet teuh, adak meusideungoe meulinggai, untông. Maka ureuëng Aceh hana cerita rugoe, sabe-sabe untông. Banjir lam rumoh, untông hana lam rumoh-rumoh. Lam rumoh, untông hana maté poi. Maté poi, untông maté geuh mandum saboh kawan, hana tinggai aneuk geuh lam ubit-ubit. Mandum untông. Hana rugoe, nyang rugoe cit Cina. Cina beu-beu, "Haiya, lu gila, haiya, lu gila." Sabe lu gila, lu gila, ipeugah lu pungo ka keukah pungo yuk. Inilah bahasa ureuëng awai. Jadi itu makna untông nyan, alhamdulillah. Maka neukheun lé Nabi, "Man lam yasykuril qalil, lam yasykuril katsir." Ureuëng nyang hana jitu'oh terima kasih nyang niet, nyang le hana jitu'oh, hana jitu'oh, leubeh-leubeh nyang le. Tanyoe nyang niet hana jitu'oh terima kasih, maka Tuhan han geubi le keu tanyoe. Puta terima kasih tanyoe. Neuék RBT, watée neutreun RBT, neutanyong bak awak RBT, "Padum péng, Bang?" Geuseuôt lé ureuëng RBT, "10, Kak, 10, Bang." Neucok péng 10 ribée neujok, nyan pat péng. Peue payah neutamah bak babah, neupeudin beuh? Atau alhamdulillah, neuterima kasih beuh, geuseuôt lé ureuëng RBT, gét. Walaupun ka lheueh tajok, nyan meunan alhamdulillah, terima kasih. Maka man lam yasykurin nas lam yasykurillah, geutamah Nabi. Ureuëng nyang hana jitu'oh terima kasih ngon manusia, ngon Tuhan leubeh. Jinoe ngon manusia, ci neueu terima kasih tanyoe ngon manusia, puta terima kasih. Aneuk geutanyoe uroe nyoe na tom berterima kasih kepada ayah, langkah ko. Keu ayah, terima kasih. Meunyoe keu ma, kadang-kadang nyan ada bak dakwah sering that geupeugah meunoe, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat," syurga di bayub tapak aki ma. Nyoe beutôi, syurga yub tapak aki ma. Tapi aneuk, syurga yub tapak aki ma, gunci yub tapak aki yah keuh. Meunyoe hana doa bak yah keuh, adak gét that ngon ma keuh, nyang syurga han ka tamong-tamong. Ya kan? Tapi berterima kasih kepada ayah. Kôb hék ayah keuh. Droeneuh ureuëng inong, lakée meu'ah, 9 buleuen aneuk lam kandongan droeneuh, 9 buleuen. Hék. Maté neuh kan? Tapi kon jareueng nyang maté tapeugah. 9 buleuen lam kandongan neuh. Idroeneuh 9 buleuen neukandong. Kamoe agam meubi bu aneuk kon 9 buleuen. Sampai tuha meubi bu. Meubi bu jih. Meunyoe lam inong kadang-kadang sampai ka imeukawen mantong teubi bu. Ka imeukawen ka icok lakoe, dudoe ka imeucre, aneuk limong boh. Enteuk lheueh icre lakoe hana ituho woe, hôi woe, keu bak yah iwoe lom kan? Ipuwoe aneuk lom peuet, jih sidroe limong teuh, itanyoe ipat sikhan geurupoh i rumoh i dalam. Yah ilom bi bu, nyan terima kasih keu yah keuh. Dit na na terima kasih geutanyoe keu ayah. Beutingat aneuk meutuwah. Hék that kamoe agam nyoe. Kamoe agam kôb hék. Droeneuh ureuëng inong hék, tateupeue hék ureuëng inong. Ureuëng inong hék ureuëng inong, nyan bubuet sot geuh nyan, bubuet sot. Meusti rhah pingan. Nyan ureuëng inong sampai kiamat nyan rhah pingan. Aleuh tarhah siap, tarhah tagom bak arah. Ah, 5 menit, hana trok 5 menit, ka icok ija ie lom, ka kuto lom kan? Ka meutamong lom. Rhah ija ka tata sot. Aleuh tarhah lagée sot lé lom singoh nyan lom buet teuh. Sampai kiamat nyan buet teuh. Tapi, nyoe terima kasih droeneuh ureuëng inong lom keu lakoe. Nyan, neuneuk ureuëng inong berterima kasih keu lakoe. Kok hék kamoe agam? Idroeneuh hék droeneuh ureuëng inong, resiko ubeuet. Nan deungoe mi? Puta resiko ubeuet. Ureuëng inong buet i rumoh geumosok, geucok gosok, geugosok ija, lewat taseuuem geupeuduek bak ija, khuam iteugom ija, angoh ija, sab ka ruhueng ija, geucok ija bajée geuh geumat geuklik di Allah. Barô singoh kusok kujak bak undangan. Geudeh lakoe pakon. Lagée keunong gosok ku sayang. Kubuka teungoh. Idroeneuh mangat. Neupeugah kon tabloe laén teungoh khab seungab geuh. Nyang bloe laén nyan soe? Soe péng? Ah, ilakoe payah jak mita modal keureuja, ngak meureumpok bloe bajée nyan. Idroeneuh modal kan ie mata sagai. Neubeuo modal. Geutagun bu ureuëng inong, angoh. Watée angoh bu geumat, "Alah, ya Allah, takue ka eu lah, peue pula na pui sagai angoh lah." Yo, ka dui nonton TV sampai pép ka aneuk. Geutôi lakoe boh ka hai, ka bunoe ka. Ka tagun laén ju, dak bloe laén breuh inoe. Ha, bloe laén seungab tanyoe. Nyang bloe laén lah, lakoe, itanyoe modal klik. Kamoe agam, udeb kamoe agam lagée kartu ATM. Na ton eu mi? Saban that na ngon kartu ATM udeb kamoe agam. Keureuja uroe nyoe pula-pula bingkui alat beurat lam uroe tarek resiko cukôp rayeuk. Keureuja meureumpok péng 500 ribèe, watèe meureumpok ijok lé gaji toke 500, ban tamat péng 500 atau meureumpok péng 1 juta. Wah, teubai dompet. Nak taculok lam kantong, tapike kok seunang 1 juta péng. Tapi meunan ban tawoe. Lagèe kartu ATM, tajak bak ATM, taculok kartu dalam. Masukkan kode PIN anda. Pasoe kode PIN, dudoe ma ka pilih bahasa, teuh dudoe ka nominalnya. Meunyoe 100 teugon geucap 100 iteubiet. Peureulèe 50, 50 iteubiet. Peureulèe 500, 500 iteubiet. Teugon 1 juta, 1 juta itu. Ka meunan bak ATM kan? Nyang na ATM, tanyoe hana ATM, tanyoe na STM sagai. Preh ijak gaphan, teuh maté jak jok lé Teungku Imum. Rupanya kamoe agam nyang keu lagèe kartu ATM nyan udép. 1 juta tagasak péng lam dompet hi atawa aneuk miet ban beungoh ini jak sikula. Idang bak babah pintoe aneuk miet, iteugon ju kode PIN. Ayah, jajan. 5 ribèe, kai jih lam SD 5 ribèe ya ubit-ubit. Iteubiet SMP, ayah, péng. Iteugon kode PIN jih 20. Teubiet SMA, ayah, 30. Na meuramé, peue lom nyang na nyang lam dayah, ayah, lôn keumeung beurangkat, ayah. Mahli payah bloe saboh set, ayah. Alheuh nyan na tafsir Jalalain, ayah. Mandum habéh péng, ayah, sekitar 450, ayah. Ya, ilôn alheuh nyan sikat igoe hana lé bak dayah, sabon hana lé, ayah. Ka 600 keu jih. Ipat bunoe pih ka habéh, meu 200 tinggai péng 300 ribèe teuk lam kantong. Ya, siap 300 ribèe teuk tatamong u dalam, iteumeung lé ma, nyan reuloh kode PIN. Anco, anco PIN. Skincare ilôn hana lé. Gincu hana. Mai kartu ATM nyan hôi jak keu rajin lai teubiet ju keudeh. Teududoe taduek tahe jak u keudè, na tinggai 20 ribèe keunong espresso saboh, rukok hana ngon bloe, peuduek jaroe inoe bak babah pian-pian jaroe keunoe. Peue tapeugah, ma, peugah ka banyak kartu ATM saldo anda habis. Ka saban lagèe udép kamoe agam, maka risiko kamoe agam leubeh rayeuk, leubeh rayeuk. Mi eu. Droeneuh ureueng inong neujak bak keudè neubloe beudak. Sa, peue ta beudak, Kak? Kabi Wardah beuh, Wardah. Neucok Wardah neuboh bak muka i rumoh. Sab, neupleue Wardah, neuduek i rumoh. Hana keunong uroe, putéh muka neuh. Neueu muka ureueng inong gleh-gleh putéh-putéh keudeh. Ipatéh ngon Wardah pakon lam rumoh neuduek. Kamoe agam. Lheueh boh Wardah jak tulak moto meu-u lam blang. Iseuôt lé moto meu-u, "Bang, bèk Wardah, Bang Wardi neupakè." Risiko kamoe agam. Droeneuh ureueng inong i rumoh neuduek sab neuseumampoh. Umat layôh that, neupeuduek peunyampoh, pum neupeureubah droe siap neujak éh. Sijeuem neuéh plak neubeudôh, neubeudôh neujak sampoh broh keulayi. Ah, neueu teungeut, neusi sijeuem iteumeung teungeut. Kamoe agam. Jeuet keu supir, malam iplueng moto 120. Buu, iplueng moto, siap teupet mata. Hana trok sijeuem, siminèt, plak teupet mata, siap jaga. Lam kubu. Meunyoe roh tajak ngon supir, roh cukéh supir, rukok lôn ho kaba. Itu supir, peue rukok lom bang, tanyoe lam kubu bandua teuh. Aneuk risiko kamoe agam. Droeneuh inong hana buet brat lagèe kamoe. Ureueng agam, eu, buet eu. Nyan u teuntèe ipeuupah lé ureueng, u manyang, u miyueb pane jak peuupah lé ureueng ipot keudroe. Nyang gèt-gèt manyang ipeuupah bak lakoe tanyoe, geuék teuh bak u, angén kok teuga, ujeuen jitôh. Seurabèe watèe, sidom na, broh ro lam mata, lheueh jaroe, pèe u yup keudeh. Meunyoe na teuhah ceuntra payong, hana teuhah ceuntra payong kan kubu cit teuhah. Resiko kamoe agam. Maka ci neukalon, bak dakwah malam nyoe, ci kalon bak dakwah malam nyoe. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak kuliah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Bak pesantren soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Mandum ramé ureueng inong, tapi na saboh teumpat nyang paleng ramé ureueng agam, lam peunjara. Nyan lam peunjara biet-biet lôn, ilôn dua goe ka lôn kuat pidato lam peunjara, ureueng agam di dalam mandum. Na ureueng agam 300, ureueng inong lhèe droe di dalam. Pakon ureuëng agam lam peunjara dum, resiko brat kamoe agam nyang tanggong. Ci neueu lam gampông droeneuh maséng-maséng, sabab malam nyoe kon ureuëng keudè Peureulak mandum jak, na nyang Icot, Seumatang, Muda Itam, nyang ka gampông droe. Aci neueu lam gampông droeneuh, soe ramé ureuëng inong janda ngon agam duda? Soe ramé? Pasti ramé ureuëng inong janda. Pakon ureuëng inong ramé ureuëng inong janda? Karena le meuninggai lakoe. Jadi angka kematian leubeh le kamoe agam daripada ureuëng inong. Ureuëng agam kôb jai meuninggai. Ureuëng inong tinggai teuk meuramé teuk janda tu. Pakon meuninggai ureuëng agam hai teun ulée kamoe bak meuteupiké keudroe. Nyoe hék that udeb kamoe agam. Maka beutingat jasa. Droeneuh ureuëng inong beutingat keu jasa lakoe. Watée neumeukawen ngon lakoe uroe jih, umu nyoe keu berterima kasih. Nyoe keuh makna syukur dan peugah bunoe. Droeneuh ureuëng inong watée neumeukawen ngon lakoe umu 20 thon. 20 thon umu neuh. Nyan mulai phon lahé droeneuh sampoe umu 20 nyan sigohlom neumeukawen. Soe tukang bi bu droeneuh? Mak ngon ba, kon ayah ngon ma teubi kan? Uroe nyoe umu neuh 50, 60 umu neuh. Nyan, ka. Meunyoe umu neuh 50, sama dengan 30 thon, soe tukang bi bu? Soe tukang bi bu? Lakoe. Jumlah seudeukah 1.960.000 rupiah. Meunyoe meunan lakoe bi. I lakoe kon teuka geubi bu mantong lagée haba bunoe. Geubloe bajée, geubloe beudak, geubloe HP macam dum sampoe gobnyan kadang-kadang roh korupsi, tamong lam peunjara. Tatanyong lam peunjara, "Pakon droeneuh, Pak?" "Lôn korupsi, Teungku." "Peujeuet neupajoh korupsi?" "Peurumoh lôn, Teungku." "Pakon ngon peurumoh?" "Hai itheun, Teungku, ilakée macam-macam, Teungku. Paék kudeungoe sabe-sabe, Teungku. Ilakée HP barô, Teungku. Ka lheueh kupuwoe han itueng, peujeuet han itueng. Ilakée nyang gamba boh apel di likot, Teungku. iPhone, ilôn roh kupuwoe boh tutui." "Pakon droeneuh bang lam peunjara?" "Ilôn sabu-sabu, Teungku." "Pakon?" "Peurumoh lagée haba nyan. Ilakée tamah taloe jaroe, ilakée tamah taloe takue. Alheuh nyan moto yue bloe Honda Vario, moto Escudo, yue bloe beko lom, Teungku, maka kée ka teusuet lubo ku." Maka risiko. Nyang keujeuet droeneuh ureuëng inong nyang muphom, malam bék awai neuéh. Beuteulat teuh neuéh droeneuh, beuawai teungeut lakoe neuuseuha. Watée lheueh teungeut lakoe sab bak teungoh meugroe-groe geuhnyan, neuduek i sampéng, neukalon ateueh lakoe neuh nyang meukuwiet nyan. Seudeh that, beutingat neuh. Uroe nyoe 50 thon umu ku, 20 thon geubi bu lé ma lé yak ku, 30 thon nyoe keuh meuteumé tulak nyoe bi bu ku. Nyang lakoe itam tem kuin meunan, ya Allah, nyoe pisang salé lhok nibong nyoe nyang saja. Beutingat neuh, iron neukém ilong uroe ku tingat kurong. Beutingat jasa kamoe agam, hék that. Ipeungeut lé gob. Ilakée mutang iseumah sujud bak ilakée, teududoe bak tayatunggai utang payah tasujud jih ai bilang mai. Nya, maka beutingat jasa itulah terima kasih geutanyoe, bersyukur geutanyoe kepada manusia. Maka neukheun lé Nabi, ureuëng hana tuoh syukur kepada manusia ngon Tuhan hana berterima kasih, hana tuoh bersyukur, hana tuoh terima kasih, muphom. Meukeulakoe kah hana ka tuoh terima kasih. Maka sifeuet tanyoe inong na sigoe WA lé aneuk agam teungoh malam ikirém, "Jangan tidur terlalu malam, nanti sakit." Muthon tingat teuh haba jih sigoe. Tapi nyang tukang peuubat jih, rumoh jih nyang ka hi lagée cangkôi burông nyang ka tuwoe teuh. Sigoe ipeugah lé gob, "Jangan lupa makan, nanti sakit. Jangan lupa makan." Nyang bi eumpeuen di rumoh teuh, tuwoe teuh. Ijih ngon, "Jangan lupa makan," sikrek ikirém SMS. Ikah nyang dara-dara kah nyang na lumbôi HP lôn, bék ka pernah-pernah ka SMS lôn, "Teungku, jangan lupa makan." Ikée meunyoe kumakan, meusigoe hana tuwoe ku. Tiep malam ipeuingat lé gob, adak hana ka peuingat ikah jeuet. Haji Bashir galom mugreb beutelepon, "Khauri keunoe, Teungku." Mak, tuwoe ku ilôn. Bak rumoh lôn, Teungku, khauri. Nyan rumoh, tuwoe. Kecuali bak jambô khop. Tuwoe. Ya. Meunyoe ka neupeuingat lôn, laén ka peuingat. "Teungku, pulan, pulan, pulan." Beucocok teuka peuingat. Bék kaya SMS nyan, ai kudeungoe lôn. "Teungku, jangan lupa makan, nanti sakit." Ikat cit ka sakét ku bak kupajoh-pajoh nyan. Dah kepala aku. Tak pernah dakwah lé. Bukan. Beuka beutingat. Nyang keujeuet tanyoe kan jikalon, tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Lôn peugah bak droeneuh. Tanyoe nyoe uroe nyoe ka merdeka peue gohlom? Bèk neutanyong bak awak nyoe nyang teungoh meudawa bak TikTok. Ipeugah nanggroe gohlom merdeka, ma geuinoe pulang teungoh ijajah i Jawa. Jawa nyan pengkhianat. I Jawa keurôi, tanyoe keurôi, teuh lé pajaya jajah jih. Ka, ci deungoe lé. Nyan ilom dawa ngon awaknyan, nyan han glah-glah dawa ngon awaknyan. Maksud lôn meunoe, merdeka nyan tanyoe uroe nyoe Belanda, Jepang mantong itamong jak seurang tanyoe lagèe Israel seurang Palestina mantong. Hana kan? Hana. Berarti tanyoe ka merdeka, rak segi nyan ka merdeka. Merdeka tanyoe nyan buet soe? Memang buet Allah nyan bèk na jaweueb nyan, han seuleusai masalah. Nyang lôn meupeugah soe penyebab jih merdeka tanyoe, nyang lé Belanda, lé Jepang soe? Pahlawan Aceh kan? Ah, pahlawan tanyoe nyan nyang taturi tanyoe, nyang ipeuturi sagai bak rumoh sikula, ci padum droe ureueng, padahai kok ramé. Ah, Teungku Ma, Cut Nyak Dhien, Cut Mutia, kan? Alheuh nyan Malahayati, Panglima Polem. Nyan ureueng nyan nyang ka geurela nyawöng geupeumeurdeka tanyoe. Uroe nyoe peue ta balah jasa tanyoe keupada pahlawan nyan? Nyan cit tanyong, peue ta balah jasa tanyoe keu geuh? Hana sapeue pih. Hana dong pih terima kasih tanyoe. Adak meudeh 17 Agustus hari kemerdekaan. Nyan bak 17 Agustus nyan, ho Pak Camat, na tom pernah neukirém surat lam gampông? Ho Pak Camat, neukirém surat lam gampông, Pak Geuchik, nyoe malam 17 Agustus, mengenang jasa pahlawan nyang ka geupeumeurdeka geutanyoe, tulông peuduek samadiah, yue baca Yasin meudua malam lam gampông. Takirém pahala keu Teungku Ma, Cut Nyak Dhien dan sebagainya, pahlawan-pahlawan awai. Uroe 17 Agustus meusapat bak lapangan. Sigohlom peuék beundera, beudôh bupati peugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, saudara-saudara mandum, uroe nyoe 17 Agustus, hari kemerdekaan, tanyoe ka aman, hana lé lagèe Palestina tanyoe diseurang lé Israel. Merdeka geutanyoe nyan adalah hasil daripada peujuang-peujuang awai Teungku Ma, Cut Nyak Dhien nyang sampoe uroe nyoe iho iba geuh nyan u Seumeudang hana geuteumeung woe u Aceh nyang geubeujuang, alheuh nyan pahlawan laén. Jadi dalam rangka mengenang 17 Agustus, mari sama-sama tameudoa sama-sama nyang akan geupimpin lé pimpinan dayah geutanyoe nyoe. Tasamadiah sigoe trok, tabaca doa dan tabeurseulawat. Mari taduek sama-sama, duek ju bak lapangan, meudoa mandum samadiah, niet pahala keu, abéh nyan barô tameulagu Indonesia Raya. Na tom meunan, na tom keujadian lagèe nyan? Na? Na tom teuingat lagèe nyan? Nyoe dubnoe ramé, soe na teuingat lagèe nyan? Nyang keu lôn tok sidroe. Hana teuingat meulimong nyang ata nyan. Geuchik-geuchik dong siap heuneung cipta kalon miyueb. Tikui ulèe. Na geuchik ban geutikui ulèe, apa ku geubaèk keubeue kèe kudong. Heuneung cipta dimulai teungoh geuék keubeue ka cungok watèe. Nyoe ka payah tuka mic. Cok mic nyan beutôi. Oke, bah. Nyan neukalon. Adak meudeh tameudoa. Maka lôn peugah bunoe tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Ureueng nyoe peue ta terima kasih tanyoe kan? Han teupeue pih. Teungku Umar uroe nyoe, watèe tajak u Langsa, ituléh bak jalan, Jalan Teungku Umar. Tajak u Sigli, Jalan Teungku Umar. Tajak u Banda Aceh, Jalan Teungku Umar. Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. I Medan pih lagèe nyan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Bak jalan itipèk nan geuh nyan. Sang-sang Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien jameun keu peugah-peugah jalan dua geuh. Apa terima kasih? Han teupeue pih. Hai. Watèe masa AM ipeurlak nyoe phôn. Hinoe phôn nyang udép-udép AM. Soe nyang tukang watèe nyan? Ureueng hebat-hebat hinoe ipeurlak, termasuk Doktor Zubir Mahmud. Meuninggai Doktor Zubir Mahmud, Doktor Zubir Mahmud, kubu Rantau Panyang dia, Alue Putéh, apa? Batèe Putéh, peue ta? Pasi Putéh, Pasi Putéh hôi. Ya, i likot meuseujid Pasi Putéh nyan, kon Pasi Putéh nyoe, sabab dua boh Pasi Putéh kan? Keudeh. Inan kubu Doktor Zubir Mahmud. Uroe nyoe jasa Zubir Mahmud nan teupat, nyang keuba rumah sakét Idi tipèk. Tuléh nan, Rumah Sakit Zubir Mahmud. Nyang keu nyan ini tipèk-tipèk, nyang keu inan ikeunang jasa pahlawan. Sidroe ureueng inong jeuet keu doktor, dalam prang geuék geujak peuubat ureueng, itimbak, iseurang, imuprang GAM ngon TNI, keunong ureueng inong nyan. Fauziah, Doktor Fauziah di Bireuen, icok nan gobnyan bak rumah sakét tipèk. Rumah Sakit Doktor Fauziah. Nyang keu inan tipèk. Meunyoe maté kèe lhèe pai tipèk nan. Meuinit dan nan, sang stiker ipeugah tipèk bak moto keudroe. Nyan kai ureueng Aceh ureueng. Nan jasa pahlawan. 17 17 Agustus, taisi kemerdekaan yang telah diberikan oleh Allah yang sangat mahal harganya. Uroe nyoe Palestina itulah menginginkan merdeka, cukup susah. Imuprang meuploh ribèe droe ka maté jiteundeuk bak mencari kemerdekaan. Aceh Indonesia Allah telah berikan itu. Hana payah lé ngon moto tang, hana payah lé ngon roket tamuprang. Ka geupeumeurdeka lé Allah, tinggal kita isi kemerdekaan. Ternyata kemerdekaan itu kita isi dengan kemaksiatan. 17 Agustus, puta tapeugöt. Pawai jak ramé-ramé, cok aneuk miet sikula SD, SMP, SMA, pungui boh beudak lagèe dara barô. Ba lé guru-guru, jak bak jalan sinang nyan. Nyang meunoe peugah jaroe. Hinan tajak adé aneuk teuh. Ma nyang hana muphom, yah nyang hana muphom. Guru hana muphom. Hinan ba inan sampai hana jiteumeung seumayang asa lheueh ba lheueh leuho. Hinan meutamon ureueng nonton meusigoe mandum tan seumayang. Nyan taisi keumeurdekaan. Hana utak. Peugöt lomba-lomba nyang jikeureuloh adab. I rumoh sikula cok keurupuek gantueng boh taloe yue pajoh bak aneuk miet lagèe kaméng pajoh ôn gurundong. Ureueng inong peugöt lomba tarik tambang, nyang nonton ureueng agam, foto lé ureueng agam, peuék bak Facebook, Instagram dan sebagainya, bak TikTok. Ureueng inong tarik tambang, lalè ngon tarik tambang, tambang teuh cok gob. Tanyoe tambang meuh dubna le meuh ipak, tambang minyeuk, itu ipak wateuh minyeuk tiep malam ipeutreun, ipasi putéh ipak wateuh. I Rantau Panyang. Minyeuk mandum-mandum. Ho ka trok u Langsa minyeuk, u Alu Canang meusaboh nyan minyeuk tiep malam ka iboh minyeuk. Minyeuk kop le i Aceh, tapi teutadang bak galon payah antri bloe minyeuk. Meunyan nyan meuminyeuk tan. Payah pakai barcode lom. I Medan hana payah barcode. Lôn ureueng nyan kujak ho trok u Aceh Selatan kujak rot Medan. Galon kok brok-brok hana barcode, barcode. Ya Aceh galon kok lagak-lagak barcode. Ban tarjok, ini kuotanya sudah habis. Kayak lét ma kejak lé. Aneh udép tanyoe. Tanyoe lalè ngon tarék tambang, tambang nyoe cok gob. Tambang meuh nai tanyoe. Meuh dum di Geumpang, lôn malam baroe Geumpang lôn dakwah ideh. Ideh ureueng teungoh iék dulang glé jak cok meuh. Ho karap trok Meulaboh na Sungai Mas lom. Sungai Mas geupeugah Tuhan lam krueng meuh. Tapi uroe nyoe teutap pareksa mas pario dalam. Meuh-meuh na, tapi aneuk miet muda nyang dum hana meukawen ureueng pakon hana meuh nunggu. Pupuk tanyoe pim na, pupuk Iskandar Muda tapakai pupuk, pupuk gom, yue pupuk rab maté tabloe tanyoe. Hana barang lom. Pupuk hana, pabrik pupuk na, pabrik semen di Lhoknga sampai malam nyoe mantong beroperasi. Tapi semen-semen Jawa na pakai. Gas tanyoe, gas-gas na tanyoe. Gas tanyoe rak malam, rak laôt, iangkot, iho Pangkalan Susu ipeutreun. Lôn lôn jak dakwah Pangkalan Susu, bot lom. Ipeuleumah lewat nyan, nyan, kapai gas LPG nunggu. Uma dari pane? Dari tanyoe ideh nunggu ya Aceh. Hoi peutreun, keunoe nunggu. Ipasoe lam tabong, ikirém lom keunoe Aceh, Pangkalan Susu, ikirém keunoe ipeugisa. Bak pasoe lam tabong, hanjeuet geuleuh ureueng Aceh, geupap ku. Udah cit nyang ka kapeugah barokon. Ureueng hana gas antri dang bak pangkalan gas, meunoe bareh dang. Meunyan nyan ka jikat tabong, meutaloe tabong gas. Ladom cit mal tijik meunoe. Ureueng inong dang mubareh, nyang gura na ureueng agam lam kawan. Iga nyang bak teungoh-teungoh. Watèe ka geumaju ureueng ikeue, iga nyang lalè bak peugah haba, itulak lé ureueng inong likot, "Maju, Pak, sok maju." Watèe geumaju keunoe ureueng inong ikeue. Di ureueng inong ikeue karena ka keunong gobnyan, geusenggol, "Oh, likot lom, Pak, sok." Maju keunak, mundur keunak. Tabong gas bak jaroe ka abéh gas, tapi taloe gas karap putôh. Hana. Makanya geupeutreun bala Tuhan, hana tatu'oh bersyukur kepada Allah. Kamu tidak pandai bersyukur. Lumpu na geutanyoe. Kan bukan kita isi kemerdekaan itu dengan beribadah kepada Allah. Peuduek bola bak lapangan sibuleuen, peuduek bola. Dakwah simalam, peuduek. Tapeuduek bola sibuleuen nyan na péng, na péng. Tapeugah santunan yatim mantong. Hana péng, hana teumpat mita. Lampah, oh, teumain bola, itu teumpat mita lampah, lam krueng peureulak na teumpom tigam nyan. Nyoe hai pala teuh. Peugöt lomba, lomba manjat pinang. Jameun Beulanda, ieu ureueng Aceh ka abéh deuk, watèe ijajah tanyoe, ka deuk tanyoe, icok ureueng hana peue pajoh, icok breueh sikhan-khan mok, ipasoe lam umpang lam balum, icuet-cuet, meugantueng teuk ateueh bak pineung, ikoh iboh geumok, iyue ék teuk, soe peureulèe breueh ék, geuék lé ureueng pula-pula pingkui na jeuet ék. Awaknyan keuhiburan ipeugöt, uroe nyoe ka troh keuhiburan, tanyoe sabe keudroe-droe teuh nyan tapeugöt. Gantueng tima, gantueng ayan idéh. Gantueng blender saboh, bola voli saboh. Ék teuk 18 droe ureueng ék. Teugeuék keunan na nyang iluwa maén bola geuék, bajèe-bajèe, bajèe-bajèe sut inan. Ureueng inong nonton, tanyoe tan bajèe. Nonton lé ureueng laén, lôh ngon HP dum, ék na ramé-ramé. Cara ék gilha ruangan. Dang bak bahô, di ureueng pih geutheun, theun. Alèh nyan dudoe watèe trok watèe hana pat gilha, bak ulèe gilha. Di ureueng nyan pih geutheun, teuma jak cok ayan, icok ayan bak ulèe jak bloe. Ureueng di miyueb han ék geutheun lé, meupilok aki, bum, rubah geuh nyan. Na nyang meulinggai bak TV lôn kalon, meulinggai meuginteun. Ladôm cit bum rot, watèe rot nyan hana geuteupat bak, hana geuteupat mumat, ureueng ka siteungoh. Geumat bak iluwa ngon. Ingon iluwa maén bola isok. Maka ka teusuet iluwa ngon. Brum, meuju ka teusuet iluwa ngon, ureueng kamera dum. Maka buet suet iluwa ngon lam kawan. Watèe teusuet iluwa nyang gura, ya Allah, pineung nyan pih jeuet keu pineung ajaib. Pucôk ka ikoh boh iteubiet sikhan bak. Iboh pih boh pineung nyan. That panai. Adak meudeh bèk ngon nyan, taisi keumeurdekaan, takeunang jasa pahlawan. Sangkira udeb keulayi Teungku Uma ngon Cut Nyak Dhien nan tusoe geumuprang roh. Kon Beulanda lé geumuprang, geujok peudeueng takue geutanyoe saboh-saboh geukoh. Lheueh kutinggai nanggroe keu kah kajajah lé awak kah leubeh paléh kah ngon Beulanda ngon Jeupang geukheun. Nyan ban akai tanyoe uroe nyoe. Adak meudeh kiban tapeugöt, peusilakan, peue hanjeuet taisi keumeurdekaan 17 Agustus tapeugöt-peugöt. Tapeugöt lomba jeuet, Teungku, pakon hanjeuet. Coba lomba tanyoe na lomba droe, lomba nyang bermanfaat. Peue ta lomba, lomba azan tapeugöt. Ipat di Arab, watèe na ureueng Aceh, ureueng nyan sithon ka u likot keunan. Ureueng Aceh nyang geuikot peue awak Meulaboh beuh. Nyang geuikot lomba di Arab. Sigoe geuazan di Arab, imoe iklik awak Arab Teungku, ijok péng 3,7 miliar keu gobnyan. Sigoe geu Arab 3,7 ijok péng. Di Arab. Inoe Peureulak, 300 boh reuloh meuseujid, han teumeung péng di nan. Ci tanyoe lagèe nyan. Peugöt lomba-lomba azan nyoe dub ramé teuh, bèk bak meulagu mantong iteupeue that Aceh. Beubak azan. Ta-eu teuk tanyoe lagak-lagak azan. Nyang lagak azan, hayya 'alas, ta-eu nyang lapah nyang panyang-panyang. Cuba na lapah lôn meukahet that. Hayya 'alas shalah. Ta-eu nyang lagak azan. Nyan tajok ju hadiah keu jih. Meunyoe nyang agam hai ka teuntèe ureueng agam, aneuk muda, jok Honda Raya nyan saboh. Nyang Honda Raya nyan, bah icrop-crop atau Honda nyan keudroe. Seunang até, tapeugah lom bak jih kah, mulai singoh kah di masjid azan, 5 juta sibuleuen. 5 juta sibuleuen kah tugaih azan mugrib. 5 juta sibuleuen. Ijih ngon Honda Raya nyan, ijak-jak keudroe azan-azan. Lagak binéh-binéh jalan meuseujid, binéh jalan teulewat gob ideungoe azan di Peureulak, masya Allah, kub lagak. Ta-eu teuk na nyang lumboi dua, kureueng lagak bacut. Hayya 'alas shalah. Jih kureueng lagak. Kah, insya azan. Sebab hana that ramé ureueng deungoe. Na nyang anco lom azan lam kawan nyan, jih suboh keunong. Ikah suboh. Gaji 500 ribèe sibuleuen. Man peujeuet niet that lôn, hai kah hana paih, kureueng paih bacut. Suboh ju. Oi, jih suboh, peue nyang keu ngeuroi nan. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ha gadôh jih hana keu ha illallah. Teungku Imum teungoh geutui seumayang, sampai geukheun Teungku Imum, "Eh, eh, salatu khairum minan naum," hana kakheun. Ijih mik bak jaroe, isot, "Ka tuwoe ku." Itanyong Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Beutôi Teungku Imum, "Bèk lé." Ijih pih peugah lom, "Kan kheun lom pih jeuet." Sot Teungku Imum, "Bèk lé, bèk lé, kamoe subak mik, hai. Karu ureueng meusaboh nyan." Oh, nyoe. Cit teuh nyan, lomba azan. Langkah nyoe ureueng-ureueng azan kok sayang teuh tadeungoe. Ci nyang lagak-lagak su azan, lomba azan. Peue lomba lom tapeugah Teungku? Lomba tahfiz Quran. Peugöt, nyang inoe keudè peureulak, peugöt lomba-lomba tahfiz Quran. Peue sapat péng, nyoe duek nyoe jai keudè nyoe. Teulakèe péng 100 ribèe sapoh, han tuho ba péng. Jok peugöt lomba tahfiz Quran. Bila peureulèe nyang jak hafai 1 juz, 1 juta. 2 juz, 2 juta. 30 juz, 30 ju. Na tiket umrah jak saboh. Ta-eu eunteuk, trok tajampu bila peureulèe, ya nyang tuha ju sapat ju keunan. Ta-eu nyang memang ureueng tuha meusaboh juz hanjeuet, nyang tabi juz juruk nyang tiket pruet. Nyang keu ka jameun bahasa bak dakwah lôn peugah-peugah nyan. Sampai ureueng-ureueng beuet nyang cerita, uroe nyoe ka terbukti neukalon keu calon-calon gubernur hanjeuet beuet. Ibandeng teuh, ibandeng nyoe ngon nyoe meunyoe ibeuet, lheueh keunoe, padahai tabandeng bandua salah. Geubandeng teuh, ha keu cok nyoe jimantong. Gét nyoe ibeuet kon gét, saban lagèe tabandeng Abu Lahab ngon Abu Jahai soe gét. Man keu bandua meuramah. Man geukheun lé ureueng, Abu Lahab na ayat-ayat geupeutreun Tuhan, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Ceulaka Abu Lahab, Abu Jahai hana. Nyoe meunan piléh Abu Jahai. Gét Abu Jahai. Pane gét ban taeun budok bandua. Itanyoe pih lagèe nyan. Tetes neuk jeuet keu nyang bak beuet Quran. Lagèe pae bak rumoh Aceh. Alif Lam Mim, na caleg, watèe iék keu caleg, uroe nyan awai. Geupeugah lé kuaket, sidroe kuaket geupeugah bak lôn. Alif Lam Mim, kon Alif Lam Mim baca. Alama, alama baca. Ci peugöt nyan keulai peudeb lom, hafal Quran. Peudeb Quran. Meunyoe peumimpin hanjeuet Quran, galak geuh rakyat beujeuet Quran. Teukalon raja-raja gob, uma ya Allah. Teudeungoe, raja Turki. Raja Turki nyan. Teuibeuet Quran, masya Allah. Teuta-eu awak-awak luwa nanggroe nyang Islam, Islam. Uma ya Allah, jidong imum dan sebagainya. Oh man, teunang até teuh. Teuta-eu peumimpin geutanyoe. Oh ma, ya Allah, sakét até teuh. Droeneuh ureueng inong, peugöt lomba, ureueng inong peugöt lomba ukeue. Ho aneuk muda lam gampông, nyoe taisi keumeurdekaan. Peugöt lagèe nyan, peugöt lomba, peue lomba tapeugöt? Lomba hafai Yasin, Yasin Fadilah, Yasin Tahtim. Nyan ci peugöt. Bila peureulèe lomba Yasin, YouTube Yasin mandum, bèk eu Yasin, ci eu na beutôi, berkelompok geubaca na salah. I kamoe jameun di Manyak Pahét di gampông lôn Teungku, lomba Dalail Khairat ipeugöt. Tandeng nyan sampai ngon awak Simpang Ulim jameun nyan, mayu rejih. Teupeugöt pertandingan nyan, ipeuduek lampu Teungku, sab tadi. Watèe trok bak ka tajam that nyan, ban tajam that-that, Teungku teungoh tajam-tajam that, plup ipeuleuet lampu. Mik hana leuen, lampu sagai leuen. Ieu na plak plup bak baca, ladôm ban leuet lampu. Oh, ka hana lampu keu lé, talo berarti. Ha, nyan tanyoe ukeue tapeugah nyan. Lomba Yasin hana kala Yasin. Sabab kon mangat nyan, leubeh-leubeh tanyoe nyoe lakèe. Watèe tajak beuet gadih-gadih di jameun uroe jih na tabaca Yasin teuh tinggai bak dayah. Lheueh tameukawen aneuk tujoh boh. Man tujoh boh namiet 2 thôn saboh kan ka 14 thôn, hantom ta-eu lé Yasin. Pajan barô kala Yasin keulai, nyang keu watèe meuninggai lakoe. Lakoe ka meuninggai. Manyèt lakoe ikeue ngon di sampéng ka geujak. Nyang sira geuklik ju. Pép-pép lom. Aku peugah bak droeneuh. Aku pih pajoh boh panah, droeneuh na peunyakét lambông. Hana patéh. Hai droeneuh hana deungoe bak lôn. Meunyoe haba inong laén neudeungoe, neuh ka meulinggai neuh. Hana tem pantang. Neuh bang Sen neupat 15 thôn kan geutem pantang hana meulinggai-meulinggai geuh. Droeneuh hana deungoe talôn peugah. Nyang lagèe-lagèe nyoe. Honda, kupeugah bak droeneuh bèk neucok Honda Nmax. Honda Beat neucok. Hana nyoe ka meulinggai droeneuh nyang top kredit lôn. Péng sikula aneuk miet lôn bayeue, listrik lôn top. Mandum urusan lôn. Droeneuh mangat neuéh keu droeneuh lam kubu. Mantong lakoe geuh lam hotel geuh. Geusot lé ureueng inong sampéng. Hai pi hai. Bèk kam pép-pép. Kah mangat ka peugah lakoe keu mata udép. Ka baca Yasin tieu, istighfar tieu, baca Yasin. Beukeucok tu Yasin keunoe. Nyang keu barô keulai-keulai, 14 thôn hantom geu lé Yasin. Dan jameun uroe jih watèe geubeuet Yasin mata ya gadih-gadih. Nyang keumalam nyan barô geu Yasin keulayi. Meugeumat di Yasin di sampéng manyét lakoe. Sira geuklik baca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Mantong ka adoe lakoe keu si Yasin. Dudoe geusambong. Yasin. Plak geutôb Yasin, geupike jih, geuplak geupeuduek. Geusambong di Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Teuingat geupeubuet amin lam Yasin. Ijih mandum kan karena biasa, bukan? Mandum karena biasa tapeubuet. Nyoe malam nyoe lôn pidato, nyoe lôn pidato malam nyoe. Na nyang kheun lam kawan, "Teungku ka tapeugah lucu, ka geupeugah nyang nyoe-nyoe, nyang nyoe-nyoe kupeugah. Meunyoe kon lagèe lôn peugah, ka ék kah keunoe. Ék kah." Teungku salah. Teungku ka geupeugah asoe-asoe kitab mantong. Ah, musti malam nyoe kuék lôn kucok kitab kubaca meunan. Nyan kan tugaih lôn walek kama empat. Meunyoe Abu Kuta Krueng, geucunggok sabe na, hana beuda-beuda, geujeungeuek sigoe teuk, bak panitia ka iwoe. Nyan kan mudah nyan. Bèk tapike nyan mangat. Nyan azan. Azan tantang ka mudah that azan. Nyan azan lam palang mon mudah, ci cok mik dong i meulasah, ci teh keu gata po. Na nyang lewat panyang geuazan, lheueh tuwoe, lheueh pu, lheueh bak meutot-tot. Takaju, "Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar." Peue buet "Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar"? Meunyoe meunan peugöt lomba, ureueng inong lomba Yasin. Aneuk muda peugöt lomba Dalail Khairat, nyan nyang ka maté lam gampông. Peugöt Dalail Khairat, beuna. Inoe keudè, teungoh keudè nyoe. Bila peureulèe na saboh malam teuk peugöt tenda jua nyoe, peuduek ju bak teungoh inan. Dalail aneuk muda, peudeb keulayi, peuduek mic radé-radé ranoe. Nyang na keudè, tôb keudè mandum malam nyan. Hinan taduek-duek tadeungoe dalail, ya, peudeb dalail. Itu mengisi kemerdekaan. Nyan nyang beutôi. Bila peureulèe peugöt lomba lom, ureueng inong lomba Yasin Fadilat, peugöt lomba, peue that lomba, lomba kamoe tuha-tuha sigoe nyoe. Ya, abu-abu syik nyang ka umu-umu 50, 60, peugöt lomba sigoe. Peue lomba? Lomba hafai ayat-ayat pendek. Ayat-ayat pendek mantong, bèk panyang-panyang that. Ka dak eu na nyang balek-balek kheun. Na nyang doa makan, iga nyaroe doa makan. "Bismika Allahumma ahya wa amut." Makan doa tidur bak nyang keujeuet teungeut geulam pingan bu. Na nyang lam kawan doa manoe junub banjir keu. Nya, sayang teuh. Teugeumanoe beungoh. Lé geucrông ie ka geumat, ie meunan, tima. Geudong sidroe geulang palang mon. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. Geutat treb ka hantom kheun-kheun lé. Pane na seulama sakét ku nyoe ka hana keunong-keunong lé ata nyan. Ka tuwoe ku doa-doa. Allah. Allahumma laka sumtu wa bika. Doa, doa buka puasa. Teududoe teuingat, sang nyan doa buka puasa. Alah, saban jih buka jih tu. Peugöt lomba nyan. Puta lom lomba, lomba tajhid manyét. Cara teumanoe manyét, peutreun manyét lam kubu dan sebagainya. Nyan pun lomba. Aneuk-aneuk muda ikot lomba nyan. Mandum tanyoe maté teuh. Maté tanyoe. Ma tanyoe, yah tanyoe, adé tanyoe, tanyoe maté teuh. Beusiap tanyoe untuk itu. Nyan lomba. Bila peureulèe lheueh tapeugöt nyan dalam rangka 17 Agustus, tapeugöt lom santunan aneuk yatim. Ha, meusti lagèe-lagèe mulod nyan peugöt beuna santunan aneuk yatim. Bèk jak cok amplop saboh syab jok keu aneuk yatim, i dalam 50 ribèe. Aneuk yatim, geutat ramè ka keujadian aneuk yatim. Tanyoe kok kaya-kaya teuh, nyoe dumnoe toko, nyoe dua tingkat sapo toko. Alhamdulillah, buet Tuhan. Tanyoe hantom bala rayeuk peugöt. Bak daerah gob tutong keudè mubanja, buet Tuhan, ban saboh nyan tutong ie banjir. Tanyoe di Peureulak nyoe muprang inoe Peureulak, tapi hana tokoh nyang anco, timbak dan sebagainya, peue itu. Dumnoe makmu teupeugah lé Allah Taala. Peue payah tapeuteubiet péng keu aneuk yatim, peugöt santunan aneuk yatim. Nyang na tokoh-tokoh bajèe bloe, bajèe bloe ija krông keu aneuk yatim, bungkôh nyoe tabak lông. Geusoe lé ureueng blah radeh ilông nyoe pat makanan nyang na boh manok sakak nyoe bak lông. Geusoe lé ureueng bak blah radeh ilông barang keulontong cok tanyan nyoe keu lông keu aneuk yatim bak lông. Nyang meukat-meukat meuh ilông meuh si simayam sapo ju. Nya nyang keu nya nyang han. Bila peureulèe kon hanya aneuk yatim tapeugöt santunan mak-mak tapi. Nyoe ka langka ureueng peugöt. Santunan mak aneuk yatim. Lheueh tabi keu aneuk yatim mandum, tatanyong bak aneuk yatim, "Ikah na mak mantong neuk?" "Mantong." "Muda mak keuh?" "Kah neuk leumboi padum?" "Lôn leumboi sa." Berarti saboh aneuk miet mantong ka cukup muda mai. Ya kan? Teuh mak kah nyak, "Ipat nyang duek ideh." Ci hôi mak. "Mak, keunoe, geuhôi lé Pak Geuchik." Jumah aneuk yatim mandum. Abéh tapeugöt tabagi keu aneuk yatim kaméng saboh-saboh sapo, bajèe ka lheueh na, ija krông ka lheueh na, tatanyong bak mak aneuk yatim. "Droeneuh kak, peue ta kamoe bantu?" Geuseuôt lé mak aneuk yatim, "Pak Geuchik, peue ta neubantu, Pak Geuchik, cit ka lheueh neubi, kamoe kan ka na PKH, boh manok ka na, kamoe ka lheueh na minyeuk-minyeuk, Pak Geuchik." Keu nyang galom na neupeugah kak, nyang ka na peue neuk peugah? "Nyang galom na, Pak Geuchik, geulantoe yah." Beutôi, Pak Geuchik, ho aneuk muda ka soe jeuet bantu kak nyoe meutujoh boh aneuk miet. Itanyoe kan, jinoe lucu tanyoe, meusi kan, di gampông tanyoe, jinoe keujadian. Di gampông tanyoe na rumoh saboh keuneuk reubah. Kok brok rumoh, ôn siblah ka hana lé ka brok, bintéh ka hanco, geujak ureueng nyang na TikTok, igat nyan geujak sab, geujak lheueh. Peugah siaran langsung. Nyan, pemerintah. Ho pemerintah ka, hana utak. Lagèe nyoe ka udép. Ha, geuthat anco ka. Ha, reuloh lé, hana soe bantu. Igat nyan pih lhôh sagai bantu, maté magang bantu kan. Nyan kan lucu deh. Tapeusalah pemerintah. Sebenarnya soe nyang leubeh tanggong jaweueb nyang pertama? Ureueng sampéng rumoh geuh. Nyan ureueng tetangga-tetangga, jiran-jiran, geuchik gampông. Nyan nak meudeh nyan rumoh nyan saboh. Hana payah ngon pemerintah re, gak nyan saboh rumoh nyang tuha lagèe nyan. Geukheun lé Pak Geuchik, ho masyarakat. 100.000 sapo, 100.000 sapo beuh, tabantu rumoh nyoe. Tacok jak bloe triplek-triplek nyang 5 mili, 6 mili, ta-eu nyang Dubai bacut. Triplek siôn-ôn sapo ju tajok. Nyan singoh tagotong royong ramé-ramé ju, cok ba kayèe peugöt ju koh. Ilông empat bak u sibak koh, cok sinso koh. Tapeugah bak utôh lam gampông, singoh bèk na, singoh hana keureuja, droen bèk na keureuja. Neujak bantu peugöt rumoh nyan siat, takeureuja ramé-ramé. Keu rukok lôn tanggong, kheun Pak Geuchik, ngon kupi kamoe tanggong. Ramé-ramé tapeugöt ka lheueh rumoh. Ka seuleusai rumoh, nyoe kon, nyang keu lagèe nyan buet nyoe. Beutôi lé peuék nyan, ngak na ureueng suka. Meugeuteumenak teuh ureueng inan dum. Gara-gara postingan tanyoe teumeunak ureueng. Cit pemerintah hana utak. Lam pukai mai kon lagèe nyang paléh meuhun-uhun. Nyang pertama paléh awak peuék. Adak meudeh kan meunan. Tanyoe lé tabantu kan. Nyang kurang lé tateunak pemerintah, habéh teunak pemerintah, pemerintah pih hana bantu. Ureueng lam gampông pih hana bantu. Ikak nyan ka maté keudroe inan. Nyang ata rayeuk-rayeuk jeuet tapeugah bak pemerintah, nyang lagèe nyoe jalan. Meusigoe hana mungken teuh aspal lé geutanyoe meudum péng droe teuh meusigoe kan. Ah, nyan tapeugah bak pemerintah. Tapi rumoh tetangga-tetangga, sangkira tatem bantu-membantu meunan. Ijak pemerintah jak jok péng takheun, kacok péng-péng kajok kah keudeh. Han peureulèe péng nyan. Kamoe jeuet bantu-bantu keudroe. Nyan ureueng Islam. Nyan teuh takheun nyoe, al-Islamu kal jasadil wahid. Islam lagèe tuboh nyang saboh. Teuh sakét mata, sakét igoe, sakét saboh tuboh. Padahai pané na, teuh ureueng gasien na tanonton-nonton dum. Adak meuhana tanonton, nyang lagèe ka lheueh ri. Ta-eu ureueng-ureueng nyang na péng bacut, neubantu Teungku Haji biôk. Oh, droeneuh Teungku Haji. Pak, peureulèe ôn Teungku Haji. Peureulèe seng meulimong ôn Teungku Haji. Bak droeneuh, ta-eu nyang na keudè-keudè rayeuk, bang. Kamoe teungoh peugöt rumoh, empat rumoh nyang pulang. Keunan neueu rumoh. Nyang keuh ka ureueng laén gaji. Droeneuh seng bak droeneuh dua ôn. Ya, pajan neucok, singoh. Oke, jak keudeh bak toko bangunan. Droeneuh seng neubantu meulimong blah ôn. Teungoh peugöt rumoh. Hana seng bak lôn. Nyang pajan neumeukat nyan pucit ma neuh. Droeneuh neupreh kamoe teuk keudè-keudè baru na, na, hai na, na, tuwoe ku. Ya, beuna. Nyoe keuh beuna, hadirin yang berbahagia. Maka ka, meunyoe meunan tidak pandai berterima kasih. Jadi, taisi kemerdekaan itu dengan berbuat nyan baru syukur kepada manusia. Hai mi, lôn peugah saboh cerita ti inoe dawoe. Meunyoe ku saja malam nyoe hana kupeugah keu cerita Nabi nyoe. Dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Na tom deungoe? Peue Maidah nyan? Hidangan, hidangan, meusti ka lagèe ateueh meja nyan peunoh makanan, nyan maidah kheun basa Arab, hidangan. Rupanya di surat Al-Maidah nyan na cerita meunoe. Na saboh kaum masa Nabi Musa, nan kaum nyan kaum Hawariyun. Kaum Hawariyun. Jadi kaum nyan ijak bak Nabi Musa, ikheun bak Nabi Musa watèe nyan, "Musa, ada apa? Tulonglah lakèe bak Tuhan, neutulong lakèe bak Tuhan, beugeupeutrön makanan dari langèt. Meunyoe kamoe geupeutrön makanan dari langèt, kamoe hana susah lé mita raseuki, nyoe kamoe lam ibadat sabe-sabe. Nyan sang hana kamoe minah-minah lam meuseujid, Musa." Ya, ni. Nyan kan bahasa lagèe bahasa tanyoe gasien kheun keu ureueng kaya keunan. Ah, tapeugah jih peuhan mangat teuma jak meuseujid na Honda. Cit meunyoe lôn na Honda, malam sabe kujamaah meuseujid. Pesantren kujak meunyoe na Honda, plak geubri Honda Tuhan bak pasar malam sabe-sabe tiep malam kan. Meunyoe bak peugah meunan keu mandum kan. Rupanya ka keuh ipeugah lé kaum Hawariyun nyan, "Musa, sangkira kamoe geupeutrön hidangan dari langèt, kamoe nyoe meutamah taat." Dudoe bak saboh watèe, Nabi Musa neumeudoa bak Allah. Karena mandum yue kheun meunan, meudoa Nabi Musa, "Rabbana anzil alaina," ya Allah, "anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin." Rabbana, hai Tuhan kamoe, anzil alaina, neupeutrön di ateueh kamoe, maidatan, maidah, hidangan, minas sama, dari langèt. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Nyang hidangan nyan jeuet keu uroe keubahgiaan keu kamoe. Li awwalina wa akhirina, awai akhé kamoe. Kamoe dan aneuk cucoe kamoe beuseunang teuh kamoe pajoh nyan. Wa akhirina. Wa ayatan minka, saboh tanda-tanda, ya Allah, daripada kekuasaan Droeneuh. Warzuqna, neubri rezeki keu kamoe, ya Allah. Wa anta khairur raziqin, Droeneuh, ya Allah, sigét-gét tukang bi rezeki. Nyan doa Nabi Musa. Watèe lheueh geumeudoa Nabi Musa, spontan geujaweueb lé Allah Taala. Peue geukheun lé Allah, "Musa, peugah bak awaknyan beuh, inni munazziluha alaikum. Lôn akan lôn peutrön keu awaknyan." Seunang Nabi Musa. Tapi geusambong Tuhan, "Faman yakfur ba'du minkum," ya Allah, "wa anta khairur raziqin," Droeneuh, ya Allah, sigét-gét tukang bi rezeki. Nyan doa Nabi Musa. Watèe lheueh geumeudoa Nabi Musa, spontan geujaweueb lé Allah Taala. Peue geukheun lé Allah, "Musa, peugah bak awaknyan beuh, inni munazziluha alaikum. Lôn akan lôn peutrön keu awaknyan." Seunang Nabi Musa. Tapi geusambong Tuhan, "Faman yakfur ba'du minkum." Meunyoe jih kufur, tai lheueh kubi, tai lheueh kubi hana tu'oh syukur, fa inni u'azzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb jih. Azaban, saboh azeueb. La u'azzibuhu ahadan minal alamin, saboh azeueb nyang hantom lôn peutrön lam alam nyoe. Geuancam lé Tuhan. Meunyoe hana tu'oh, lôn peutrön azeueb nyang hantom ikalon. Geukheun lé Nabi Musa bak kaum nyan, "Hai, i Tuhan meunoe geujaweueb kiban meunurot awak kah?" Na nyang seuôt lam kawan, "Musa, bèk jadeh. Bèk jadeh Musa, eu." Iya teuh. Tapi ramé ureueng seuôt lam kawan, "Ka yue peutrön ju ilèe, dudoe tapike, ya." Rupanya meugeupeutrön di Tuhan, neukheun lé Allah Taala, "Yue puasa bak awak nyoe, puasa tiep 40 uroe puasa." Watèe lheueh puasa kheun Allah Taala teubiet bak lapangan mandum. Dong di bak lapangan, teungoh dong-dong nyan hai mi meutrok awan hitam meuputa-puta i langèt. Itam awan nyan rupanya syab bacut-bacut, itrön bacut-bacut. Watèe itrön nyan troh ka miyueb deuh ikalon lé ureueng puta, meja rupanya. Meja trön i langèt. Meja panyang-panyang aju meugom meja nyan. Meugom. Makanan nyang keunoe bak meja nyoe meutipèk-tipèk tu. Rupanya hana rôh. Watée ka miyueb meja nyan siap, ibalek meja nyan bacut-bacut, bacut-bacut, siap teudong meja, plak teudong bak lapangan. Mubaréh teudong. Makanan peunoh i ateueh mandum. Neukheun lé Nabi Musa bak ureuëng nyan, "Hai, jak pajoh, jak pajoh. Soe nyang leubeh saleh, soe nyang leubeh taat, nyan ureuëng buka phon." Seuôt ureuëng nyan, "Musa, sang gata leubeh saleh, leubeh utama gata buka phon." Neubeudôh Nabi Musa neumat bak sangée, puta geukheun, "Bismillahi khairur raziqin." Nyan doa buka sangée. Nan deungoe mi. Ya, teuh na makanan yueb sangée, teuh keuneuk buka sangée nyan neukheun, "Bismillahi khairur raziqin." Dengan nama Allah sebaik-baik pemberi, nyan baru geubuka sangée. Tapi beusangée droe teuh, bék sangée gob. Blak geubuka Nabi Musa. Kheun Nabi Musa, "Ka, ka, buka, buka, pajoh, pajoh, pajoh." Pajoh teuh eungkôt cukôp mangat-mangat, makanan syurga. Pajoh awaknyan cukôp nikmat. Rupanya makanan nyan pih luar biasa, nyang pajoh nyan hai mi meutuwah, lheueh geupajoh ureuëng sakét ka puléh. Ureuëng cirét ka hana lé sakét, hana cirét. Ureuëng-ureuëng itam ka abéh putéh. Mandum ureuëng kôb tari-tari, pakon makanan, ya, ni kaum Hawariyun, makanan syurga geupeutrön di Tuhan dari langét. Maka awaknyan lagak-lagak that, nyang peureté Bani Israel lah, kok lagak-lagak ureuëng, kok tari-tari awak Israel. Nyang keujeuet tanyoe baroesa teuh hanyat awak Rohingya keunoe, ureuëng jih phon tueng lé nyan dudoe ka karu ureuëng ubé na. Na nyang keu ka pah hanyat u laôt keudeh. Keupeue teuh awaknyan, awak Rohingya ijak keunoe, han geutueng lé ureuëng Aceh, teubak hi lagée-lagée hi lé speaker nyan. Ci meunyoe hanyat awak Israel, alah sayang. Awak Israel lagée-lagée boneka ureuëng tari-tari. Kai peugah alah kemanusiaan, kiban kemanusiaan lagak. Nyan awaknyan, awak Rohingya lagée-lagée nyan toh nyang ka tueng. Na saboh isok cadar ureuëng jaga, bu ureuëng meusaboh nyan jak lhôh jih. Bukalah cadarnya, bukalah. Penasaran ureuëng keu awak Rohingya, plak ibuka, agée tunggok, hi gabu ureuëng beh. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuyak pajoh ureuëng. Dua uroe sigoe geukirém lé Allah, dua uroe sigoe meusapat ureuëng jak pajoh. Rupanya ka keu ka biasa bak pajoh meunan, bak saboh uroe na ureuëng kheun lam kawan, "Musa, eu, nyoe pat, ata tasat bée kau." Ai dangkau lé ata tasat Musa. Hana meulaén-laén ngon Musa lagée nyan sabe, padahai cukôp mangat makanan. Rupanya meunyoe ka dak mangat, pih meunyoe ka sabe-sabe han ék lé. Nya kan? Droeneuh mak meugang geubloe sie lé lakoe neuh 10 kilo geubloe sie. Geupuwoe teuk, cok sie nyan pasoe lam kulkas. Meuneutagun teuk, beungoh pajoh bu ngon sie. Cok uroe pajoh bu ngon sie. Eunteuk malam ngon sie lom. Sampoe keu seuningoh, ék neupajoh sie sabe. Ha. Geukheun cit lakoe, "Alah, nyoe sie-sie haba droe. Ka mita kok-kok masen hai." Ha, ni, teuh mangat pih hanjeuet nyoe. Nyang keujeuet Allah geupeugét na mangat, na sakét. Nya rupanya. Awaknyan watée ka mangat ikheun, "Musa, hai neupajoh lé ata tasat." Geujaweueb lé Allah Taala bak Nabi Musa, "Musa, ka phon beuh." Kan ka lheueh kupeugah, "Faman yakfur ba'du minkum." Soe nyang kufur teuh lheueh kubi, "Fa inni u'adzibuha azaban." Lôn akan lôn azeueb jih, "La u'adzibuhu ahadan minal alamin." Saboh azeueb nyang hantom peureunah lôn peutrön lam alam. Rupanya makanan nyan geupeugadôh jih Tuhan. Hana geupeutrön-peutrön lé. Hana lé. Na saboh seujarah geupeugah lhèe-lhèe peuet-peuet ploh uroe sigoe mantong trön, tapi dudoe sampoe hana geupeutrön lé. Dan kon hana geupeutrön makanan mantong, ya Tuhan. Peureté kaum Hawariyun nyan geupeugét keu bui mandum, ya Tuhan. Mandum jeuet keu bui. Nyang hana jeuet keu bui, nyang keu Nabi Musa sidroe. Laén bui mandum. Teugeui Nabi Musa bui mandum-mandum. Na camat lam kawan, ho ka camat, bui cit rupanya. Geuchik, geuchik bui. Kepala pemuda bui. Teungku nyang beurakan bui cit. Ka jeuet keu bui mandum. Nyoe bèk na bayang ho laén. Nyang hana jeuet keu bui tok Nabi Musa. Saboh seujarah geupeugah lé 7 uroe udép, tapi na seujarah nyang peugah laén, 40 thon awaknyan udép dalam keuadaan jeuet keu bui. Watèe dudoe, geupeumaté Tuhan, maté mandum, mandum maté. Peue ta bala geubri Tuhan keu ureueng nyan, lhèe macam. Pakon? Hana jitu'oh syukur. Nyang peurtama bala geupeugah Tuhan, nikmat geucabot. Makanan nyang geupeutrön di langèt hana geupeutrön lé, nikmat geucabot. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugah keu bui. Nyang keulhèe geupeumaté dalam keuadaan hi, nyan keuh nyan naseb geutanyoe ureueng Aceh uroe nyoe. Lagèe lôn peugah bunoe, dumpeue na, méuh na, minyeuk na, dumpeue leungkap geutanyoe di Aceh. Brunei Darussalam Teungku, tok minyeuk ubé ôk sagai, tapi rakyat makmu. Hasanul Bulqiah raja Brunei Darussalam, moto meuribée boh moto raja. Trok bak moto meuh na ata Hasanul Bulqiah. Dan ureuëng terkaya di dunia na lumbôi jih lé lumbôi keupadum Hasanul Bulqiah. Hantom pernah saboh uroe rakyat jih jak demo hana, Teungku. Na tom neudeungoe karu Hasanul Brunei? Hana. Hana karu, minyeuk BO teh nanggroe jih ka pih hana karu. Tanyoe Aceh leungkap barang na geubri lé Allah. Dumpu na tanyoe, minyeuk na tanyoe, sawét na tanyoe, uteuen na tanyoe, kayée dumpu, laôt luwah Tuhan bri dumpu na, tapi sabe-sabe karu nanggroe tanyoe. Rupanya nikmat geucabot lé Allah nyang pertama. Nyang keudua geupeuhina lé Allah. Ureuëng Aceh jameun mulia that, tajak u luwa lôn dari Aceh, ituri lé ureuëng. Ithée lé donya, ada babah lagu ipeugah Aceh ituri lé donya. Uroe nyoe donya teuh nyang turi Aceh lom. Hana ituri Arab, hana ituri lé Aceh, Teungku. Lôn ka lheueh kujak u Arab, kupeugah, "Nahnu min Aceh." Aceh, Aceh. Hék kupeugah Aceh. Hana itupat. Kupeugah bak jih, "Aceh tsunami, antum mafhum bi tsunami?" Kupeugah, "Na muphom ka tsunami?" Mafhum itu, mafhum. Nyang keu tsunami ituri, kon Aceh. Uroe jih ithée that ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh beu Quran hayeue that, ipeureulak nyoe. Ipat, Teungku peue? Teungku Makam butai kheun. Ha, Teungku Yakub Makam. Teungku Yakub Makam. Iho Brunei Darussalam ituri. Nyang keunan u Seunumbok Barô nyan, barokon teuiwoe nyan piala nyoe musabakah saboh-saboh Chevrolet keunan u Seunumbok Barô ipuwoe. Uroe jih kon teutajak i Gampông Musa nyan beungoh, lôn woe ngon Honda beungoh, ka ipeudeb beuet, ureuëng beuet, meunyan jan meurunoe kari inan bak-bak nyan. Seunang Aceh tadeungoe. Dari Aceh bangga, uroe nyoe ituri Aceh cit ngon sabu-sabu ngon ganja sagai. Ithée dari Aceh. Asai idrop, ideh Jawa idrop, sabu-sabu dari Aceh. Ganja dari Aceh. Pokok jih hana dari laén. Hina that ka geutanyoe uroe nyoe. Nyang na maju tanyoe ureuëng Aceh nyang keu bak teumeunak. Bak TikTok, iteubiet asap teumeunak. Soe nyang meureumpok? Ureuëng inong Aceh meukat ubat kuat, nan deungoe bak TikTok. Han tajeuet deungoe, Teungku. Meunyoe tadong sampéng gob, sab tabuka, sab tadeungoe sinong nyang peugah haba, tanyoe nyang poh HP malée, jih meulimong tan malée. Kan ata lam pinggang ipeugah, i dalam pinggang, i dalam lom ipeugah. Trok bak ayat nyan ka. Tanyoe Teungku tak peuingat ureuëng. Tanyoe jiteunak meusalop inan pih tanyoe tabeurangkat. Ya, nyoe ata lôn peugah nyoe pasti ipeuék bak TikTok lewat nyan. Neu teuk ikai-kai lom iteunak lewat nyan. Nyang kah ipeuék ka tanggong jaweueb. Mam nyoe bak TikTok kayak kheun keu lôn kheun ju, kheun ju. Nyang ikomen lé ureuëng macam ipeugah hidroen Teungku pulan-pulan. Ikomen nyang urai ureuëng komen kok cukup bangai. Saban lagée ka ipeuleumah Abu Paya Pasi. Ikomen keu Abu Paya Pasi kheun. Abu Paya Pasi na TikTok geuh. Uko bangai kah meugom, takeuneuk kheun keu Abu bék bak TikTok, ka jak u rumoh geuh ka kheun. Han ka jeuet jak ka pakat lôn. Kuba kah keunan nyang ka tinggai kah inan ka kheun ju, kah hai kuat jampu-jampu masalah. Keu Abu Mudi bak TikTok, entah Abu Mudi lalée ngon TikTok. Inan ikheun. Nyang malam nyoe ipeuék lôn bak TikTok, mikheun teuh macam ikheun ikomen, itanyong nyoe bak nyang gura nyang TikTok, TikTok gob, nyang peuék pih gob. Ilôn kuta urusan kah hana teupeu pih. Ha, meunan. Maka ka teunak-teunak lôn, ilôn kupreh pahala sagai bak kah, insya Allah. Ya. Mudah-mudahan ikah pih beutamong syurga ngon ma keuh. Hai gét doa keu ilôn. Pane na doa brok na kau peugah kah tamong nuraka. Ha, ata ka kheun keu lôn, ka kirém pahala, kadang ilôn hana pahala kurang laén, na rata ka kheun ka. Mai droeneuh ka neukheun keu gob Teungku, ilôn umum nyang lôn peugah nyoe, hana kupeugah keu sidroe ureuëng. Mai kah bak TikTok, tok keu lôn kheun. Nyang lôn peugah nyoe keu naseuhat, nyoe hanjeuet peugah sapeue, nyoe hanjeuet peugah sapeue, mandum bék tapeugah-peugah kiban cara teuma. Ya kan? Nyang keujeuet uroe nyoe Aceh nyoe hana tu'oh lé, hai ulama, tusop keu tusop ipeugah, na nyang kheun keu tusop pancuri ija kafan ikheun. Meukan ija kafan ma jih pernah gadôh. Berarti ma jih pernah lam kubu jameun kan, na tusop lam luwa. Nyan teuleuen geu. Geupeugah bak aneuk, ija kafan lôn ka cu. Meujak tudoh tusop. Tangon budok. Bangai meugom. Ya, meunan. Masalah ulama meukawen laén, nyan na ureuëng peugah lom. Oh, lhée boh peurumoh geutusop nyan, rayeuk makanan geuh. Lhée boh peurumoh. Alah, hai tangon, peuet boh jeuet meukawen lam agama. Peuet boh jeuet meukawen. Nyang gura tanyoe, watée ulama meukawen, beutôi meukawen, salah. Ureuëng salah nyang meukawen hana tapeureumeun. Aa Gim uroe jih meukawen dua, Aa Gim stasiun TV manajemen kalbu ata Aa Gim payah tôb. Agim sampai uroe nyoe hana deuh lé bak TV gara-gara meukawen dua. Agim meukawen dua beungéh ureuëng, padahai beutôi keu meukawen, keu meunikah, gobnyan ureuëng malém. Nyang gura, peugah lé ureuëng, "Teungku-teungku dua boh depu." Teungku hanjeuet dua boh depu, ureuëng laén jeuet lah depu gob. Ariel Peter Pan habéh depu-depu gob lah sampai uroe nyoe mantong deuh. Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan nyang pertama nikmat geucabot, nyang kedua geupeuhina, nyang keulhèe geupeumaté dalam keadaan hina. Tanyoe ka lheueh pernah tsunami dum na jai maté ureuëng kalon. Teutiek-tiek manyét. Tanyoe ureuëng Aceh, inoe peureulak, meuta-peureumeun tan, TV keudroe teuh. Uma kok jai maté, ha? Meuribèe meuninggai ureuëng di Banda Aceh, ha? Ini aduh, aduh sayang. Uma, ha? Ika ulèe manyét, oh, ha? Engkau, aduh, aduh, aduh. Igob ijak aju keudeh. Di kafe-kafe keudeh ju ijak. Icok ipeusapat ju lé awak Jepang, icok ipasoe lam kayong lam nyan pluek awak Malaysia trok laju lé pané-pané trok igob. Tanyoe, aduh, sayang that. Aduh, manyét ipasoe lam moto jungkat ika ulèe. Uma, ya Allah, ijungkat ju manyét, geutak hana utak awaknyan, ikah nyang na utak pi luwa kadang. Kan aneh. Nyoe keuh geutanyoe geupeumaté dalam keadaan hina. Jadi, tidak pandai bersyukur. Maka, momen geutanyoe malam nyoe dalam rangka memperingati Maulid Nabi, bersyukur kepada Allah. Maka, ureuëng Aceh, ateueh nama syukur, mandum geupeugét khanduri. Keu Maulud Nabi peugét khauri. Geujak u blang, geupeugét khauri blang. Na khauri blang, kan? Jeuet khauri blang Teungku, jeuet. Nyang hanjeuet khanduri keu blang. Pat beda Teungku, meunyoe khanduri blang, peugét khauri lam blang, lheueh pajoh khauri meudoa, nyan geuboh nan khauri blang. Khanduri keu blang, lheueh peugét khauri geujak ro lam blang, nyan hana soe pajoh. Ureuëng Aceh geupeugét khauri, pakon? Syukur kepada Allah karena meurumpok rezeki lam blang, karena gobnyan jak u blang. Meunyoe gobnyan jak u laôt, geupeugét khauri laôt. Maka di Aceh na khanduri laôt, nyan pih lagée haba nyan. Geukhanduri bak binéh laôt, kon khanduri keu laôt. Nyang hanjeuet khanduri keu laôt. Cok keubeue saboh peuék lam jalo, tulak keudeh lam laôt, pai neumeurot. Tapi geupeugét lé ureuëng geusie keubeue-keubeue khanduri bak binéh laôt, pakon? Terima kasih, bersyukur kepada Allah karena meuthon-thon geucok raseuki lam laôt, maka geupeugét khanduri laôt. Nyang keuyue ureuëng Aceh lôn peugah sabe-sabe geupeugét khauri neukalon. Oh, gobnyan kok treb ka udeb, hana rumoh, dudoe ék geupeugét rumoh, teuguwoe rumoh barô na khanduri. Pakon khanduri rumoh barô? Bersyukur kepada Allah ka geubi rumoh barô. Tingkat geubi rumoh barô takhauri, peulom meurumpok dara, rayeuk lom khauri. Dara barô, barokon ka jameun, ka jomblo, hék tadownload, tapeusan bak Lazada pih hana ikirém. Dudoe ka meurumpok peurumoh, rupanya alhamdulillah, peugét khanduri, sie leumo preh dara barô, dak linto preh dara barô. Ih, dara barô preh linto. Kana linto, alhamdulillah. Barokon ka hék tapeugét, tekan tanda panah. Nomor WA aku ada di sini. Sudah umur 30 tahun, belum ada yang mau. Aku jomblo pun bisa, duda pun bisa. Rupanya kana linto. Ya, khauri. Maka nyang na linto geukhanduri, dara barô, na dara barô linto khauri, syukur kepada Allah. Ureuëng hana aneuk, ka treb geupreh, teuh aneuk, bak peutreun aneuk peugét khanduri preh aneuk. Meunyoe meunan tanyoe geupeutreun Nabi Muhammad, tapeugét khanduri maulud, syukur kepada Allah, geupeutreun Nabi Muhammad, dan geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Mudah-mudahan beusapat di akhirat ngon Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 10 menit waktu Indonesia bagian peureulak. Sebagai penutup, tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, tabeuet jaroe, tameudoa. Mudah-mudahan doa geutanyoe geutueng lé Allah. Ya, kadang na aliran laén lam kawan nyang hanjeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، ويا قاضي الحاجات، يا عليم أنت تعلم حاجاتنا يا الله، فاقض حاجاتنا يا كريم، ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وسلم أهل بلدنا آچه يا كريم. سلم أهل بلد فلسطين يا رب العالمين من القوم الظالمين، من القوم الكافرين. سلمنا وسلمهم يا رب العالمين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين فلسطين يا كريم من القوم الكافرين. ببركة كعبة بيت الله وببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ka abéh dakwah. Ya Allah, beudôh mandum, cok aneuk miet bèk tinggai. Hana keumantang leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa